gengh hlo haic. Zeiz lungh zeiz ndau, zeiz maanc muotc wuov dauh domh hungh, zeiz cuotv mienh maanc yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeiz lungh zeiz ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeiz mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longx hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonh haic, maaih haaix nyungc sai duqv Ziouv naaic. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac beiv fuqv ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo hmuangv doic zuoqc taux wuov hnoi duqv njoux. O tin-dorngh njang-laangc njien-youh, mbuo sienx duqv longx, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh Ziouv. Longc hnyouv zunc fienx mbuo zuangx gorx-youz, gorngv taux tin-guoqv njien-youh, naaiv baamh gen maaih hnoi mietc nzengc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, zeiz lungh zeiz ndau, zeiz maanc muotc wuov dauh domh hungh, zeiz cuotv mienh maanc yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeiz lungh zeiz ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeiz mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longx hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonh haic, maaih haaix nyungc sai duqv Ziouv naaic. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac beiv fuqv ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo faix fim, ging hnyouv bungx zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haiz maiv fienx mborqv domh jaax zungv, caux haih gorngv doix bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dungx gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv. Setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc yie Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiez gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ginv jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonh baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc Njoux Ziouv Yesu. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz muonz oc. Laah bun waac meih, bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc. Oc, laengz zingh oc, ga'kaeqv oc. Hnangv nor, zorqv yie oc, zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng oc. Longx nyei saah buo dauh fin-saeng aac? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun buo dauh fin-saeng caux jienv, ga'kaeqv caux jienv yie aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih leiz-baaix hmz muonz oc. Mbuo hiuv duqv gorngv buangh naaiv leiz-baaix hmz muonz nor, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac lengc jeiv nyei oc, yiem ih muonz se benx dau waac naaic nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz, lengc jeiv nyei yiem ih muonz meih mbuo oix, dongh lengc jeiv nyei fin-saeng mbuo mbenc jienv daaih dau nyei waac maaih camv nyungc nyei, mv baac meih mbuo lengc jeiv nyei oix naaic haaix norm dorngx fai, maaih haaix norm dorngx haih douc Ging-Sou mv bieqc hnyouv fai, maaih deix haaix nyungc jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz dongh ninh mbuo zoux daaih haiz mv bieqc hnyouv fai, orqc, maaih haaix nyungc jauv Ziux tongx daaih oc, naaic daaih bieqc daaih. Mv baac yietc nyungc mv dungx naaic oc. Mv baac yietc nyungc mv dungx naaic oc. Maiv nyaanh longc hnangv nor zoux. Maiv nyaanh nor longc, heuc yie gaatv deix bun fai mv maaih oc. Nor gorngv jatv deix bun mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih oc. Hnangv naaiv nor zorqv yie oix bun mbuo liuz aeqv, fiev deix nzaangc, fiev deix waac daaih jiu tong oc. Mborqv deix waac, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong caux mbuo yietc zungv. Mv baac gauh longc jienv jiex orqc. Maaih haaix nyungc waac naaic fai dongh mv bieqc hnyouv hnangv jangx gorngv gorngv nor gorqv-kaeqv orqc. Gunv fiev bieqc daaih naaic orqc gorqv-kaeqv. Gunv maaih haaix nyungc waac naaic gunv fiev daaih. Hnangv gorngv ih muonz dau mv hingh, aengx taux dieh norm leiz-baaix hmz muonz aengx nzuonx daaih dau. Weic zuqc ih muonz nyei waac naaic laah, ndau wuov ih muonz waac naaic naaiv, ndau wuov dongh ndau wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz mbuo gorngv liuz nor, maaih mienh ndau, hnangv gorngv jiex daaih biei biaa hnoi naaiv ndau wuov naaic, ndau wuov naaic nor mbuo se daaih bun fin-saeng mbuo mbenc jienv dau nyungc. Se gorngv mienh muoz haaix dauh maaih waac naaic gunv benx naaic, naaic Ging-Sou nyei jauv fai naaic hmuangv doic fai naaic haaix nyungc dongh mbuo haiz mv bieqc hnyouv deix naaiv, oix naaic, yietc naaic duqv nyei orqc. Naaic liuz haaix dau duqv naaiv se dau, dau duqv naaiv nziex haaix lorz diex dauh tengx dau fai haaix nor nyungc orqc. Mv zeiz gorngv mbuo biaa dauh yie naaiv zeiz benx dongh haaix dau nzengc nyei nyungc dau mv duqv lorqc. Hnamv daaih se da'yietv nor orqc, naaiv deix buo dauh fin-saeng caux jienv yie caux jienv gorqv-kaeqv nor, dongh wuov mbuo naaic daaih ndaangc nor, naaiv deix fin-saeng haih mingh lorz orqc, lengc jeiv nyei haih mingh lorz fai haih longc deix qangx longc deix ziangh hoc zaah mangc Ging-Sou orqc, liuz dorh Ging-Sou daaih dau ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv baac lengc jeiv nyei gorngv taux ih muonz orqc, dongh wuov fin-saeng mbuo mbenc daaih nyei dau liuz, mangc gaax gorngv taux meih mbuo naaic ih muonz fiev daaih naaic nyei hitv deix yie mbuo aengx dorh mingh orqc bun fin-saeng mbuo aengx longc ziangh hoc orqc zaah mangc deix liuz aeqv, mangc gaax se gorngv haaix deix dongh haih dau duqv hec nyei nor, fin-saeng mbuo yaac haih dau orqc ih muonz dongh mbuo naaic daaih. Hnangv nor nor dongh la'kuqv oc, bieqc daaih ih muonz lauh deix mienh muoz, lauh deix mv duqv mborqv mbu'ndongx nyei jiu tong doic aqv. Nor ih muonz aengx tov deix oc, tov deix mbu'ndongx nyei, tov deix mba'nziu oc, zoux hnyouv qaqv bun buo dauh fin-saeng caux yie mbuo i dauh oc. Hnangv naaic nor yaac aengx fih hnangv nyei aengx mborqv deix mbu'ndongx nyei aengx caux jienv mba'nziu bun meih mbuo yietc zungv bieqc naaiv nyei mienh gorqv-kaeqv. Zingx nyei oc. Bun deix ndau wuov mba'nziu daaih yaac tengx jienv chia sẻ laah, tengx jienv chia sẻ oc, la'kuqv tengx jienv chia sẻ. Laah gorngv taux waac naaic nor, maaih dauh naaic daaih, naaic daaih nor yie se mv duqv mbuox fin-saeng mbuo dau, daaih fin-saeng mbuo jangx zuqc nor se dau. Ninh gorngv, gorqv-kaeqv hnangv nor laeh, zoux gorx nzunc baav naaic, gorngv haiz gorqv-kaeqv mbuo gorngv waac haaix nziaauc nor haiz m'zing njang nyei. Liuz nor dangh yietv doqc Ging-Sou nor haiz go jienv mingh, go jienv mingh, go jienv mingh, phone haiz ndutv buoz nyei. Ninh gorngv, naaiv nor zoux naaiv ninh hiuv duqv nor daaih fin-saeng mbuo se naaic hiuv lorqc hnangv naaiv nor ngaih dau. Fin-saeng mbuo yietv njaaux haiz zemv zemv mingh se faaux coux mingh bueix zorqv sorng homc jienv. Gorngv jatv naaiv haiz kuh jatv nyei, haiz m'zing njang nyei. Dangh yietv doqc Ging-Sou fai fin-saeng yietv njaaux naaiv, buatc nzaangc cuotv naaiv haiz gorngv haiz fin-saeng go jienv mi'aqv, go jienv mi'aqv ninh gorngv. Hnangv nor mienh muoz, duqv la'kuqv oc nor, wuov dangh hnamv daaih fin-saeng mbuo oix tengx dau deix fai oix lengc jeiv nyei oix hnamv daaih maiv yiem, maiv koi lorz buatc yiem gu'nyuoz Ging-Sou mv baac oix fin-saeng mbuo haih meih dau. Hnangv nor mienh muoz, mbuo maaih deix hnyouv waac dau oc, wuov deix hnyouv waac naaic tov oc, hnamv jienv oc, hnamv jienv liuz dangh mborqv gunv mborqv bieqc daaih oc, mborqv bieqc daaih jiu tong deix. Hnangv nor norm ziangh hoc mbuo bun qangx maah oc, bun qangx fin-saeng oc, bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux lengc jeiv nyei maaih deix haaix nyungc oix jiu tong bun mbuo, mbuo mienh muoz fai oc, yiem fuqv fin-saeng aac. Mienh muoz, laengz zingh camv haic duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo dongh wuov zorng mbenc daaih njaaux mienh muoz se weic oix bun mienh muoz duqv, mbuo jiex daaih mbuo hoqc nyei jauv benx yietc norm hlo dauh, yietc norm hlo dauh. Se eix leiz se oix bun mienh muoz duqv hiuv Ging-Sou nyei yietc nyeic gorngv taux yietc diuc yietc diuc jauv wuov, gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Yaac hnamv jienv gorngv mienh muoz naaic ndau wuov oix hoqc cingx daaih daaih muangx nyei aqv. Weic zuqc mbuo oix hoqc hiuv gorngv Ging-Sou gorngv haaix nyungc naaic, ninh yiem haaix, hnangv haaix nor gorngv, weic haaix diuc mbuo Yesu mienh hnangv naaic sienx, ninh nyei gorn-ndoqv se yiem Ging-Sou. Se gorngv mienh muoz ngorc oix hiuv nor, mv haiz oix njormh lorqc. Mbuo zimh jienv mingh gorngv, ov, Yie sienx liuz Yesu naaic, yie oix hiuv Ging-Sou gorngv taux naaiv diuc jauv niaa oc. Gorngv taux ndo wuov njoux en yaac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Gorngv taux mbuo jiex wuom nyei leiz yaac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Gorngv taux ndo wuov mbuo fongc horc gu'nguaaz naaic Ging-Sou hnangv nor gorngv. Naaic mbuo bieqc hnyouv mingh aqv. Yesu mienh oix zuqc bieqc hnyouv mbuo sienx nyei jauv naaic, mbuo ngorc bieqc hnyouv nor mbuo zimh mangc jienv mingh nor mbuo gengh duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zueiz jienv ndau, mbuo mienh gorngv gouv bun mbuo muangx naaic, dangh ninh daaih njormh aqv nyei. Weic zuqc mbuo maiv hnamv zimh, maiv hnamv zimh oix hiuv dongh mbuo oix hiuv wuov nyei. Hnangv mienh gorngv, o, haaix ndau maaih ndo wuov nyaanh, ninh mbuo lorz duqv nyaanh nor, mbuo m'normh ndo wuov ciakv-ciakv nyei muangx nor mbuo mv oix njormh nyei. Hnangv naaic, haaix ndau maaih jiem biopv jienv meih mbuo mingh wetv, fai naaic, mbuo ziouc ndo wuov nongc hnyouv nyei muangx se aqv. Yie sienx gorngv hnangv mienh muoz lorz Tin-Hungh nyei jauv, lorz Ging-Sou nyei jauv, hiuv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor naaic, mienh muoz mv oix njormh. Mv baac se gorngv mbuo zuqc, o, ih zanc ninh gorngv Ging-Sou lomh gorngv haaix nziaauc mv muonc aqv, dangh njormh aqv. Se gorngv deix mbuo naaiv, mbuo yietc nyeic hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh oc, yaac bun fin-saeng, guei liemh fin-saeng aac, jiu tong caux deix mienh muoz oc. O, a'hneiv aengx duqv buangh nzunc oc. Yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. Maiv gunv maaih deix nziouv nyei m'zing nyuiz, maaih deix hmuangx lauh nyei m'zing nyuiz, mv baac diev jienv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac lo haaix. Mbuo naaic dauh dongh mbuo Giduc mienh buangh nyei jauv, mbuo mv bieqc hnyouv haaix ndau, dongh wuov mbuo taan daaih nziex mbuo yietc zungv haih juangc jienv bieqc hnyouv weic gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv gauh camv deix orqc. Liuz, a'hneiv nyei oc, laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh dauh dauh. Laengz zingh oc, guei liemh fin-saeng oc, hnangv naaic nor. Janx-Zaih fin-saeng aac, jiu tong deix caux mienh muoz oc. O, a'hneiv haic, ndo wuov duqv buangh mienh muoz mbuo ziex dauh, zipv mienh muoz mbuo ziex dauh bieqc naaiv daaih juangc jienv kauv hoqc Tin-Hungh nyei jauv. Ndo wuov yie ziouc gorngv joux ndo wuov dorh mienh, dorh youz nor haih cuotv norm ziex nyuiz jauv hnangv lorqc. Ndo wuov yie ziux hiuv nor, ndo wuov da'yietv nyungc nor, maaih deix naaic mbuo hiuv duqv njang hnoi la'baaix hnoi nor, ih hnoi mbuo yaac qaqv zaux mbuo ganh zoux mbuo ganh mv duqv njormh gaux. Maaih nyungc nor, dongh yaac fungx saeng dengv wuov, mbuo hiuv duqv wuov zoux njien-youh nyei, naaic nyei jauv oix mbuo oix nor, m'zing mv haih nyuiz mv baac dongh naaic mbuo haiz oix muangx nyei lorqc. Hnangv youz gorngv nor oix muangx nyei lorqc, mv baac za'gengh nor oix muangx nor, mbuo mv haih nyuiz nyei, mbuo muangx yietv muangx nyeic mv haih nyuiz. Jiex mingh ndo wuov, youz meih wuov muangx lauh aqv. Gorngv jatv lauh haic muangx lauh aqv nor, taux naaic zunh doz daaih ndaauv nyei mingh naaic, maaih nyungc yie baeng zuqc meih, ndo wuov, yie hiuv nor hnangv nor, ndo wuov, mbuo jangx gaax dongh haaix norm dorngx, nziex mbuo baeng zuqc wuov nyei ziangh hoc mv duqv njormh gaux wuov, fai hnangv nor. Maaih deix nor, naaiv se yie gorngv naaiv benx pou-tong nyei orv sin nyei jauv ndo wuov. Maaih deix hnangv yiem Meiv Guoqv ziangh hoc nor, mbuo ziex nyuiz nor, mingh nzaaux liemh, nzaaux wuom-namx, nzaaux liemh m'zing, mv fai tengx duqv mbuo nyei, mv fai ziemx ziqc jauv daaih, ziemx wuom-namx daaih nzaaux mbuo nyei m'zing, nzaaux mbuo nyei hmien liuz nor, kuh yiem yaac maaih nyei. Gorngv taux yie ganh nyei buonc nor se yie mbuo yiem wuov deic-bung yuoqv mv douc naaiv, yuoqv houx baeqv lengh baeqv lengh deix, loz-hnoi daaih yuoqv gorx, ganh zuangx kaav deix oix daic nyei wuov. Laengz zingh oc. Ih jangx zuqc zinh ndaangc yie dongh wuov benx mienh lunx mienh wuov zanc wuov, maaih dauh ndie-sai heuc se gorngv gorngv nor, nziex maaih mienh muoz naaiv zungv hiuv duqv camv nyei mv bei orqc. Heuc i guaan nor, i guaan. Hiuv duqv ndo wuov, guei liemh fin-saeng haaix dauh jangx duqv i guaan. Zinh ndaangc juangc nanv jiu-baang, haaix dauh ninh mingh Za'lic-Baaix nor, ninh nyau jienv yietc nyau fanh-ziu daaih jienv mingh. Ninh bun yietc dauh buiv yietc norm, yietc dauh buiv yietc norm, haaix dauh fanh-ziu mbiaauc gau. Ninh gorngv daaih muangx doz oix njau naaiv ngaatc oc. Ninh ngaatc liuz naaiv ngaatc njau. Zanc-zanc jangx duqv ninh, zanc-zanc jangx duqv ninh benx yietc dauh i guaan. Da'wuov benx a'fuqv nyei, da'wuov die lorqc, die lorqc. Longc duqv nyei oc. Norm zeiz maaih longc duqv nyei oc fai ngaanc fanh ziu, fai ziex nor wuov hopv coffee, hopv ga'fei, yaac duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, hopv liuz dangh muangx baac yaac mv haih njormh ndaauv gorx ziangh muonz naaiv kouv gorngv funx. Ok. Nor laengz zingh oc. Nor mienh muoz mbuo, laengz zingh mbuo dauh fin-saeng duqv gorngv deix weic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz. Nor gorngv kaav nor mbuo oix zuqc wuov gorngv nyienx oix njaaux zoqc deix liuz ga'deix bun fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou siepv deix. Nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc jiu tong caux mienh muoz maah, mangc gaax mienh muoz yiem naaiv ih muonz duqv daaih liuz, mangc gaax mienh muoz duqv fiev deix waac naaic taux deix fai? Gorngv kaav buatc deix waac naaic nyei fai? Mv buatc maaih waac naaic, fin-saeng, ndau wuov laah, maaih waac naaic oc. Maaih oc. Haiz gorngv zoux bun gorngv สวัสดี แล้วก็ขอบคุณ ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo daux gaux weic zanc ninh nzuonx taux biauv daaih nor oc, dongh wuov hnoi ninh mingh ndau wuov, ninh mingh Laauh Guoqv oc, ndau wuov ninh nyei, ninh heuc ninh maa buoc fai, ninh nyei m'jangc dorn nyei maa ndortv wuov, maa diev maiv maa buoc mbe. Hiuv duqv mienh waac tov zuiz. Nor nzuonx taux biauv daaih nor, ih zanc nzuonx taux biauv nor se laengz zingh nor oc laah. Caux jienv naaiv dauh wuov fu'jueiv heuc Ndom nor, yiem wuov daaih luangx oc, Ndom aac. Ninh gorngv คิดถึงพี่เจด nor, wuov yie loz-loc mingh lorz ninh mbuo caux mv deix fu'jueiv zoux leiz-baaix yiem daaih luangx ninh, ninh gux yaac bieqc naaiv daaih muangx nor, ninh jangx gorngv, o, jangx taux พี่เจด oc, weic zuqc พี่เจด mingh nor maaiz jienv ลูกชิ้น dorh jienv ninh mbuo ziqv ลูกชิ้น, ninh mbuo jangx taux hitv deix พี่เจด lorz qangx mingh lorz mbuo oc, Ndom aac. Naaiv nor. Wuov, Sen Fin, Sen Fin Goic yiem naaiv ninh gorngv duqv buangh oc, longx haic. Laangz caux ndau wuov daux liuz laaih ninh gorngv zorqv yie biaa dauh fin-saeng oc nor, ninh gorngv laengz zingh lorqc. Dauh วัฒนา yaac yiem naaiv, Loz Fuqv Lungh วัฒนา yiem naaiv, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv camv. Naaic Mengh ตระกูลพนม ninh gorngv, dongh dauh haah, jang meih gorngv ninh gorngv คิดถึงพี่เจด naaiv, Naaic Mengh aac. Naaic Mengh se wuov benx wuov Ndom nyei gux oc, wuov dauh gu'nguaaz dorn se benx fun oc. Caux duqv dangc orn ninh gorngv, laengz zingh Ziouv, ih muonz aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Jouh Jiem doic yiem naaiv, laengz zingh oc, Jouh Jiem doic. Hnangv nor, mienh muoz la'kuqv mv dungx la'kuqv oc, se oix zipv deix, oix buatc deix meih mbuo nyei waac naaic bieqc daaih orqc, naaic deix fin-saeng mbuo fai maaih deix hnyungv lengc jeiv nyei oix naaic daaih nor, tov fiev deix nzaangc oc, fiev deix nzaangc jiu tong daaih hnangv nor. Ok, nor aengx mbuo aengx zipv deix dienv mienh muoz oc, naaiv ทิวาพร oc, ทิวาพร จงประเสริฐกร Su Siouc Saeqv Jaaux oc, hnangv nor ninh gorngv hello, happy day nor, and tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc, naaiv dauh maaih ziex dauh yiem jienv naaiv, naaiv ใจจำ แซ่เต็ม oc, naaiv Su Witv Saa oc, Wanv Naa yaac fih hnangv nyei yiem naaiv oc, dorh naaiv Jiem, dorh naaiv Jiem aac, hnangv nor benx COVID wuov kouv nyei fai, dingh mbuo daux gaux weic oc, dorh naaiv Jiem yiem hueiv naaiv nyiuv oc, mborqv deix, haih mborqv nzaangc nyei fai, haih mborqv nzaangc nor, haih mborqv nzaangc nor mborqv deix daaih mbuox yie mbuo oc, hnangv naaiv nor. Laanh dauh Nadine mbuo duqv buangh, wuov dauh Nadine muoc duqv buangh yiem Flaangc wuov, ninh yaac gorngv nduov, a'hneiv duqv buangh, laengz zingh weic duqv haiz yangh naaiv kuv fienx, haiz naaiv kuv fienx yiem naaiv dienx taaih waac, a'hneiv haic duqv buangh oc muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv. O, ih muonz mv baac bieqc naaiv daaih fai Nadine? Lengc jeiv nyei yie mbuo duqv buangh dorc Nadine nyei loh, duqv buatc dorc Nadine nyei hmien nyei loh. Yie haiz buatc, buatc yie wuov Zoom oc, daux gaux gormx lungh ndiev wuov orqc. Muonz naaiv dorc Nadine duqv bieqc daaih caux jienv orqc, daux gaux. Dorc Nadine nyei mienh mbuox heuc nyungc nor lorqc, guei liemh fin-saeng la'kuqv yaac. Yie mv baac tov zuiz la'kuqv. Muangx fongc deix fai orqc. Dorc Nadine aah, mborqv deix daaih mbuox daaih yie mbuo, yie mbuo la'kuqv dorc nyei mienh mbuox mingh orqc, laengz zingh yietc dauh dorc yiem wuov ฝรั่งเศส orqc, jorm hnyouv nyei zimh jienv orqc, gan jienv mbuo liuz, lengc jeiv nyei dorc yaac sienx Ziouv Tin-Hungh daaih duqv 4 hnyangx hnangv nor orqc, mv baac se jorm hnyouv haic daaih lorz Ziouv Tin-Hungh gengh longx hnyouv haic, laengz zingh oc. Buatc wuov Meiv Zou yaac fiev daaih gorngv nduov, laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh orqc liuz, laengz zingh buangh meih mbuo oc, laengz zingh. Ok, laengz zingh. Laanh naaiv maaih dauh วรรณพร ก็อยู่ด้วยค่ะ วรรณพร วรรณพร แซ่ลี wuov. Da'kuanv oc, ninh yiem Da'kuanv oc. Hei oc, hei zipv meih, hei zipv meih, daaih kaeqv meih yiem naaiv oc, hei zipv oc. Zanh Sunx, Zanh Sunx yiem Meiv Guoqv yiem naaiv. Longc Gau yiem naaiv oc, Bienh Waanc En yiem naaiv, laengz zingh oc. Bungx Zanc Dinh yiem naaiv, laengz zingh. Deix naaiv yiem Meiv Guoqv nyei mienh lorqc. Tong Baaux fin-saeng yiem naaiv oc, Tong Baaux, Tong Baaux yiem naaiv. Ninh gorngv a'hneiv haic nor, laengz zingh oc, Tong Baaux fin-saeng. Duqv faam, laah, ninh duqv caux ndau wuov Faam Jiem Muoc ninh yiem Laauh Guoqv caux ninh jiu tong deix, caux ninh gorngv deix waac la'haaix, yie wuov njiec wuov Messenger lorqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv baac mbenc jienv nziex haaix daaih weic yiem Zingh Haaix wuov, mbuo nyei dienx taaih nyei weic wuov, haiz longx hnyouv haic oc, a'hneiv haic duqv caux meih jiu tong deix naaiv. Ninh gorngv maaih nziex maaih dauh baav caux jienv ninh haaix daaih mv bei nor. Hnyouv haic, Tin-Hungh ceix fuqv dorh jienv jauv. Nor naaiv yaac maaih oc, naaiv ปวันรัตน์ oc, ปวันรัตน์ se dorh lai oc, yiem wuov Huei Lih wuov oc, hnangv nor faav wuov Ornida oc, yiem Namh Luqv, aengx caux jienv naaiv dauh สุดาพร แซ่จ๋า oc, dorh Yienh Hendrick ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh doic buangh baeng mbuo oc, hnangv nor yie mbuo yaac fih hnangv nyei longc hnyouv haic duqv buangh naaiv dauh Goiv Luangh Saeqv Paanh ninh gorngv laengz zingh camv oc nor oc, ninh duqv fiev nzaangc daaih hnangv nor. Mbuo se yiem bun saeng buatc deix dauh fai? Dongh jang meih gorngv deix buatc, dongh deix hnangv yie mangc jienv se dongh mangc, Hnangv nor dongh yie mbuo oix buatc nyei se oix buatc deix waac-naaic oc, hnangv nor nor, nduqc la'kuqv oc, hnangv nor nor, fiev deix waac-naaic bieqc daaih. Hnangv nor nor norm ziangh hoc mbuo longc ziangh hoc buangh deix mienh muoz ndongc naaiv ndaangc liuz, dangh mbuo bun qangx wuov guei liemh saeng daux gaux weic deix oc, mbuo mienh muoz fungx deix waac, daux gaux nyei waac daaih oc, bun mbuo duqv juangc jienv daux gaux oc weic hnangv naaiv nor. Nor tov guei liemh saeng tengx daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Naaiv dauh Gaux nyei die oc, ninh nyei nzuih mun yiem Việt Nam deic-bung oc, Janx-Zei Guoqv, caux jienv dorh naaiv jiem oc, ninh ziangh ga'naaiv yiem gu'nguaaz mbuoqc mv baac gaengh duqv paaix weic zuqc njaam gaam hlang aengx caux jienv jaa-morz mingh buangh jaa-morz yiem a'hnoi mv baac mingh taux yaac zaah cuotv daaih gorngv benx COVID nor, jaa-morz aengx zunc nzuonx daaih oc. Hnangv nor nor daux gaux weic oc dorh naaiv jiem. Manv Seng Dorc oc, Manv Seng Dorc yiem ndiev maengx Lamh Baang oc, daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic oc. Zeux Lai oc, ninh nyei fu'jueiv zuqc nduov mingh oc, zuqc nduov maaic mingh bieqc taux Campuchia deic-bung nor oc. Hnangv naaiv nor, gengh gamh nziex nyei. Hnangv nor lengc jeiv nyei jangx taux naaiv kang nyei daux gaux waac nor, tov mienh muoz jangx jienv oc. Ih jaax hnoi nor, mbuo fu'jueiv, mbuo nyei gu'nguaaz sieqv fai dorn fai dongh jangx doqc sou daaih dorng fai, ninh mbuo gorngv nduov maaih gong zoux longx haic bieqc Campuchia fai bieqc ziex norm guoqv, ninh mbuo nduov mingh zoux call center, gaeng call center fai maaih deix ninh mbuo yaac nduov mingh maaic sin yaac maaih. Hnangv nor mienh muoz mbuo mv za'gengh hiuv, maaih deix mv zeiz gorngv mv za'gengh hiuv lorqc, benx jienv mbuo nyei mienh muoz, benx jienv mbuo hiuv duqv nyei mienh yaac haih nduov mbuo nyei. Hnangv nor nor gengh oix zuqc zaah longx oc, oix zuqc zaah longx hnangv ih zanc naaiv dauh dongh mbuo haiz nyei fienx oc, Zeux Lai naaiv dongh ninh fu'jueiv zuqc nduov oc, mingh taux Campuchia deic-bung oix cuotv yaac cuotv mv duqv. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor zorqv mv deix daux gaux nyei hoc dauh oc fungx bun liemh saeng div mbuo oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. O, ndau wuov tov jaa ziouc ndaangc daux gaux dongh wuov maaih ziex dauh nyei lorqc, meih mbuo bieqc naaiv daaih mv baac ndau wuov buatc nyei liuz, maaih deix se mv duqv fiev mbuoqc, mv duqv fiev waac haaix nyungc, mv duqv dau, mv duqv gorngv taux mv baac laengz zingh dauh dauh oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc. Yie mbuo aengx duqv buangh nzunc yie naaiv daaih juangc jienv tov Ziouv, juangc jienv daux gaux tov Ziouv tengx yie mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv tengx jienv naaiv gaux nyei die, ninh nyei nzuih mun daaih za'gengh kouv nyei. Nduov yie mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx, mv baac wuov maaih cing-dorng nziex ninh duqv bun za'eix lorz heuc lorz haaix nyungc ndie hnangv haaix nor zoux tengx. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv ninh haih lorz duqv deix ndie, tengx jienv ninh haih lorz duqv ndie-sai tengx ninh nzaaux ninh nyei nzuih liuz duqv haih longc siepv deix dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Maix Seng yiem Lamh Baang wuov, ninh yaac maaih dorngx qiemx oix daux gaux tov Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh mienh nyei nza'hmien, yie mbuo maaih nyei jauv, yie mbuo buangh nyei sic, hnangv haaix nor Ziouv zungv hiuv nzengc nyei. Ziouv aac, dongh ninh qiemx nyei dorngx, maiv gunv baengc fai maaih haaix nyungc nyauv fai, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Tov Ziouv tengx ninh mbenc tengx dau yie mbuo nyei daux gaux waac oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv tengx ninh. Aengx jiex mingh dongh wuov taux Zeuz Lai ninh nyei gu'nguaaz yaac zuqc mienh nimc mingh bieqc wuov Cambodia fai Kampuchia deic-bung mingh maaic, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv hiuv ninh ganh yaac mv hiuv duqv yiem haaix ndau mi'aqv. Ziouv, Ziouv ganh buatc nyei, Ziouv ganh hiuv duqv ih zanc ninh yiem haaix, ninh hnangv haaix nor nyei, Ziouv aac. Tov Ziouv oc, bun ninh haih maaih za'eix haih lorz jauv biaux cuotv, haih nzuonx biauv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo jangx jienv gorngv ninh ganh qiemx zuqc Ziouv yaac tov Ziouv tengx ninh ganh jangx jienv yiem haaix ndau zoux haaix nyungc yaac baac cin-maanc dongh la'kuqv Ziouv. Tov Ziouv tengx oc. Ziouv, Ziouv ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv tengx nyungc dorngx. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz aengx jangx taux Naaiv Jiem fih hnangv nyei, ninh yiem wuov Hueix Nangv Yiu wuov liuz yaac, ninh yaac maaih baengc liuz yaac aengx benx COVID caux jienv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh nduov wuov zorc ninh nyei baengc dongh wuov ninh ganh nyei buonv-sin baengc. Tov Ziouv ganh tengx zorqv nqoi yaac tengx jienv COVID nyei baengc yaac haih duqv longc siepv deix, aengx haih duqv mingh lorz ndie-sai tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, ih zanc naaiv buatc naaiv yiem naaiv Zoom gu'nyuoz nyei waac naaiv yaac buatc maaih dauh gorngv heuc Manv Fei tov daux gaux weic naaiv, mv duqv yie gorngv zuqc mv zuqc fei mv baac zeiz nyei Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh oc. Nduov wuov, mv gunv nziex yie gorngv mbuox mv zuqc fai mv baac Ziouv ganh hiuv duqv nyei. Ziouv, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc dongh ninh nyei, ninh qiemx nyei dorngx, ninh benx ninh nyei doic fai mv baac mv hiuv. Ziouv aac, hnamv daaih maaih ziex dauh nyei yie mbuo yaac mangc piatv mangc dorngc. Tov Ziouv fih hnangv nyei oc. Tengx dauh dauh dongh qiemx nyei jauv, tengx ninh mbuo haih yietc zungv haih bangc Ziouv, haih duqv Ziouv zorc ninh mbuo nyei baengc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, naaiv fungx bun Ziouv aqv. Daux ziepc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, guv dem saeng duqv div mbuo yietc zungv daux gaux weic orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo lengc jeiv nyei orqc, hnangv jangx jiez gorn duqv gorngv nor, mbuo daaih buangh biaa dauh fin-saeng mv baac yiem naaiv norm hlaax mbuo oix longc i ziex norm leiz-baaix oc, longc deix qangx dau waac naaic dongh mienh muoz duqv naaic bieqc daaih nyei. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz dongh yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc daaih nyei maaih buo kang orqc. Se da'yietv kang, weic haaix diuc mbuo oix zuqc dengv, jiex wuom leiz mbuo oix zuqc dengv Singx Die, Singx Dorn, Singx Lingh, laengz caux da'nyeic kang, weic haaix diuc mbuo longc leiz-baaix hnoi buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, liuz aengx da'faam norm se I^saa^laa^en Deic-Bung zinh ndaangc wuov yiem Ging-Sou ziangh hoc oix zuqc hnyouv oix zuqc bun nqoi maaih i orqc, wuov jiex bung caux ndiev bung orqc. Hnangv nor lengc jeiv nyei dongh naaiv deix buo kang nyei waac naaic fin-saeng mbenc ziangx liuz, hnangv nor mienh muoz mbuo maaih haaix nyungc waac naaic muangx jienv mingh liuz aqv, aengx jangx jienv liuz aengx fiev deix oc, fiev deix daaih liuz aqv, diex mbuo manc-manc mangc oc. Laengz zingh naaiv maaih dauh baav duqv fiev daaih aqv. Hnangv nor diex mbuo manc-manc mangc liuz aengx naaic fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv nor, jiu norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc. O, laengz zingh Tin-Hungh nduov, mbuo a'hneiv haic dongh mienh muoz doic duqv maaih waac naaic, naaic taux Tin-Hungh nyei jauv, benx nduov bun cing gorngv mienh muoz maaih hnyouv oix hoqc hiuv. Liuz aeqv, nduov cingx daaih maaih dorngx naaic oc. Liuz mienh fai mienh muoz hoqc jienv nyei, cingx daaih maaih dorngx naaic. Fai mbuo mingh maaih qangx mbuo mingh buangh zuqc dongh wuov mienh gorngv ganh diuc daaih, maiv doix Ging-Sou nor mbuo a'hiuv toux daaih mbuo haih duqv bieqc hnyouv longx. Naaic aqv, hnangv nor liuz mbuo cingx daaih maaih dorngx naaic. Naaiv haaix yaac zeiz dongh wuov mbuo naaic naaic bun mbuo aengx gauh hiuv. Mv dungx ndau wuov gamh nziex taux naaic nyei jauv oc. Mbuo maaih deix gorngv, O, mbuo naaic nor, dauh mienh gorngv mbuo zeiz hnyouv mv hiuv naaic, mbuo naaic nyaiv haic. Fai maaih deix gorngv, O, mv kuv naaic, da'faanh ndau wuov fin-saeng gorngv haic hnangv wuov, mbuo zuqc muangx hnangv. Mv zeiz oc. Hoqc hiuv nyei mienh yietc zungv ndau wuov yiem mbuo maaih hnyouv zimh naaic hnangv haaix nor nor mbuo ziouc oix hiuv aqv. Naaic diuc jauv naaic hnangv haaix nor nor mbuo ziouc haiz oix hiuv jaa camv jienv mingh. Fih hnangv nyei, Se gorngv mienh muoz muangx yie mbuo hnangv jangx gorngv nor, ndau wuov maaih deix haiz yietv gorngv Ging-Sou nor oix njormh. Naaic weic zuqc wuov mbuo mv oix hiuv nyei aqv. Gorngv mbuo oix hiuv gorngv, o, ninh gorngv taux naaic hnangv haaix nor, zien-zien hnangv haaix nor, mbuo simv muangx jienv mingh, mangc jienv Ging-Sou mingh, maaih deix mbuo zungv horpc zuqc dorh batv fiev, dorh batv fiev jienv oix muangx yaac dorh batv fiev jienv, naaiv m'zing doqc jienv mingh nor, mbuo aengx gauh jangx duqv longx daaih, mbuo maaih ndau wuov waac-dau daaih, mbuo yaac gengh hiuv toux taux mbuo sienx diuc jauv nor weic haaix diuc Ging-Sou hnangv haaix gorngv yiem haaix nor, mbuo ganh hiuv. Naaiv Yesu mienh naaic, mbuo gan Yesu naaic, mbuo benx Yesu nyei horqc saeng, mbuo zuqc hoqc. Mv zeiz gorngv ndau wuov hnangv ndau gu'nguaaz zueiz jienv ndau mv oix nyanc hnaangx, domh mienh zotv bieqc zotv bieqc, mv zeiz hnangv nor oc. Hnangv nor nor mbuo dangv nor mbuo daaih haiz mv longc jienv bun mbuo tiux wuov tiux naaiv. Paav nziaauc nyei jauv gauh longc jienv hnangv nor, mbuo tiux wuov tiux naaiv mingh nziaauc, domh mienh nanv jienv ndau wuov nzormc nanv jienv hnaangx tiux mingh zotv bun mbuo naaic, dangv mbuo daaih haiz mv zeiz mbuo oix nyei jauv nor, mbuo gengh oix njormh aqv hnangv naaic oc. Yie se oix tov orn hnyouv mienh muoz oc, Giduc mienh oix zuqc hiuv toux Ging-Sou liuz yietc diuc yietc diuc jauv nor, mbuo hiuv toux daaih maaih waac-dau gorngv mienh naaic mbuo, mbuo haih dau duqv mienh. Hnangv nor liuz mbuo bieqc hnyouv dongh mbuo sienx wuov diuc jauv nyei aqv. Naaic, wuov ih hnoi mbuo nyei waac-dau se oix dau taux dongh wuov mienh muoz naaic daaih gorngv weic haaix diuc mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Yie sienx gorngv zinh ndaangc mbuo mv maaih dauh oix naaic naaic, weic zuqc mbuo jiex wuom nyei leiz daaih haiz fin-saeng dorh mbuo jiex leiz daaih gorngv dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mv baac weic zuqc ih zanc maaih jauv dongh cuotv daaih njaaux gorngv ndau wuov, o, jiex wuom nyei leiz naaiv dengv Yesu nyei mbuox hnangv. Ninh mbuo yaac maaih Ging-Sou yiem wuov Gong-Zoh Ging-Sou gorngv ni, wuov Bide yiem ndau wuov da'nyeic zaang, Gong-Zoh da'nyeic zaang 38 yiemc gorngv oix zuqc dengv, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz ni. Naaic ndau wuov ninh mbuo gorngv taux naaic daaih nor, mbuo ziouc jiez gorn haiz nyungc hnangv naaic gengh hnangv haaix nor. Mbuo oix hiuv aqv, se daaih naaic taux daaih longx nyei oc. Weic se gorngv mbuo gengh hiuv taux Ging-Sou mingh aeqv, mbuo mv zuqc mienh ndau wuov njaaux mv doix Ging-Sou wuov, fai dorh Ging-Sou maiv longc doix mbuo wuov, dorh daaih gorngv mbuox mbuo, bun mbuo mingh dorngc jauv hnangv nor. Cingx daaih mbuo cingx daaih oix zuqc ganh hiuv daaih, nzunc hnoi yie hiuv aqv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic naaiv, naaiv mbuo cingx daaih ndau wuov haih simv duqv ndutv mienh njaaux, nor maiv doix Ging-Sou, dorh ganh diuc jauv daaih njaaux mbuo wuov, mbuo cingx daaih mv zuqc zipv. Hnangv naaic, mbuo se daaih dau taux gorngv weic haaix diuc mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Da'yietv norm waac-dau oc, mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh jiex wuom nyei leiz se weic zuqc Ziouv Yesu paaiv. Ziouv Yesu paaiv. Yaac nduov wuov ndaangc Ziouv Yesu faaux lungh, Ziouv Yesu heuc sai-gorx mbuo daaih zunv. Liuz Ziouv Yesu nduov wuov daaih taux buangh ninh mbuo. Yesu hnangv naaiv nor gorngv yiem Matv^taai 28 zaang 18 taux 20 yiemc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Matv^taai 28 zaang 18 taux 20 yiemc orqc. Hnangv naaiv mbuo buatc mengh mengh nyei yiem naaiv 19 yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaiv nor, wuov, maiv maaih, wuov, se gorngv Ziouv Yesu paaiv, se gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo daaih oix zuqc longc Yesu nyei waac zoux. Hnangv nor, hnangv naaic nor, wuov, mbuo se daaih dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz ei jienv Yesu paaiv mbuo wuov. Weic zuqc ndau wuov hitv dangh mbuo aengx mangc mingh taux weic haaix diuc hnangv naaic. Mbuo buatc taux gorngv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Da'nyeic norm dauh se weic zuqc Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh ceix njoux en bun baamh mienh. Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh ceix njoux en bun baamh mienh. Mbuo sienx yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh maaih nduqc dauh, yietc dauh Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv baac yaac fih hnangv nyei yiem Ging-Sou yaac bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh, Singx Diex, Tin-Dorngh Diex, aengx Ziouv Yesu benx Tin-Hungh Singx Dorn, njiec baamh gen daaih benx baamh mienh. Liuz Ziouv Yesu faaux lungh mingh, Tin-Hungh aengx paaiv Singx Lingh daaih caux mbuo yiem, benx orn hnyouv nyei Ziouv, biux mengh ninh nyei leiz bun mbuo bieqc hnyouv, biux mengh ninh nyei douz-leiz bun mbuo bieqc hnyouv, bun ninh douz bun mbuo bieqc hnyouv. Singx Lingh hnoi-hnoi yienx mbuo, bun mbuo hingh jiex. M'daaih douz nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, mv baac maaih Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh. Aqv, mbuo buatc taux buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh naaiv ninh duqv mbenc, zorng mbenc njoux en, njoux lungh ndiev mienh. Wuov, E^fe^so da'1 zaang da'6 taux da'7 yiemc. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo. Tin-Hungh Singx Diex longc ninh nyei Dorn hnamv ceix en bun mbuo. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo buatc Tin-Hungh Singx Diex ceix ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo, benx Tin-Hungh hlo haic nyei en. Ndau wuov jiex mingh aengx yiem E^fe^so da'1 zaang 13, 14 yiemc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo, hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mi'aqv. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv meih mbuo, zoux zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. E^fe^so da'1 zaang. Hnangv naaic, Singx Diex hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx bun Singx Dorn njiec daaih benx baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv. Ziouv Yesu Singx Dorn duqv mbuoqc tin-dorngh Diex, duqv liouc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Liuz aeqv, Singx Lingh zoux gong bun mbuo muangx liuz doz, bun mbuo haih goiv hnyouv, koi hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo haiz douz liuz Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh bun mbuo haih goiv hnyouv. Liuz aeqv, Singx Lingh ziouc nqaapv jienv yienx mbuo dongh sienx nyei mienh wuov. Haaix dauh goiv hnyouv sienx, ninh nqaapv jienv yienx benx dingc zinh dingc jienv mbuo, gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Naaic se Singx Lingh. Mbuo buatc taux buo dauh benx yietc dauh. Weic naaiv Yesu se daaih paaiv gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo jiex wuom nyei leiz dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, bun mbuo zieqv taux buo dauh benx yietc dauh nyei jauv. Hnangv naaic, jiex wuom nyei leiz se zoux zingh ginx taux zipv njoux en. Tin-Hungh buo dauh benx yietc dauh, liuz, mbuo zipv njoux en yiem Tin-Hungh buo dauh benx yietc dauh nyei njoux en, juangc jienv njoux mbuo. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv baac ninh hinc benx buo dauh, mbuo zoux gong weic njoux lungh ndiev mienh. Yesu se daaih hnangv naaic paaiv. Se dau gorngv weic naaiv da'nyeic diuc se hnangv naaic. Ndau wuov, jiex daaih, Mbuo zieqv gorngv Ging-Sou, gong-zoh Ging-Sou za'gengh gorngv taux, gong-zoh gorngv taux sienx nyei mienh dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Mbuo yaac gengh buatc nyei, gong-zoh Ging-Sou yaac gengh hnangv naaic gorngv nyei. Weic zuqc, weic haaix diuc hnangv naaic? Se weic zuqc dengv jienv bun Yiutai Mienh dongh maiv zipv Ziouv Yesu zoux Giduc, yaac maiv sienx Yesu paan-nangh. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu paan-nangh daaih liuz aeqv, ndau wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng, njaaux leiz nyei Yiutai Mienh naaic ninh mbuo maiv bun sai-gorx mbuo gorngv Yesu paan-nangh. Ninh mbuo ndau wuov maiv sienx naaiv diuc jauv, ging borqc jiu-baang. Liuz aeqv, ninh mbuo deix Yiutai Mienh naaic ninh mbuo mv gorngv Ziouv Yesu mv zeiz Giduc, mv zeiz Giduc dongh Tin-Hungh dingc daaih njoux lungh ndiev mienh wuov dauh. Ninh mbuo zuov jienv ganh dauh. Ziouv Yesu daaih gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx Giduc naaic, ndau wuov benx mangc piex, mangc piex Tin-Hungh. Ninh mbuo dorh Yesu mingh ding zinh ndaangc jaax, njaaux leiz nyei fin-saeng Yiutai Mienh. Hnangv naaic, Yesu paan-nangh daaih, gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo gengh duqv buatc jienv, yaac duqv zieqv taux Ziouv Yesu paan-nangh. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih ei jienv Yesu nyei waac cuotv mingh zunh doz. Liuz ninh mbuo mv gunv mienh oix daix ninh mbuo, dorh ninh mbuo wuonx loh, ninh mbuo mv gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo m'zing za'gengh duqv buatc jienv Ziouv Yesu paan-nangh. Ninh mbuo gengh hiuv dingc Yesu benx Giduc. Hnangv nor, wuom wuov Singx Lingh njiec daaih caux Bide yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 38 yiemc naaic, ndaangc naaic Bide, mbuo jangx duqv orqc, ndau-dongz, dongh wuov maaih douz-mbienc daaih yiem jienv wuov sai-gorx mbuo gu'nguaaic. Liuz sai-gorx mbuo gorngv ganh nyungc waac. Liuz deix mienh, Yiutai Mienh nyei naaic Ye^lu^saa^lem Zingh daaih huing jienv mangc. Zoux haaix nyungc meih mbuo hnangv nor diuv nqin fai? Zoux haaix nyungc mbuo haih gorngv yie mbuo nyei waac? Zoux haaix nyungc mbuo haih gorngv ganh nyungc waac? Zoux haaix nyungc maaih ndau-dongz? Zoux haaix nyungc maaih douz-mbietc yiem mbuo nyei nqorngv gu'nguaaic? Haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Aeqv, Bide ziouc jiez gorn zunh doz bun ninh mbuo hiuv gorngv, meih mbuo hiuv nyei, ih zanc naaiv mv zeiz yie mbuo diuv nquin naaiv, ih zanc naaiv se dongh Yesu, dongh wuov hnoi mbuo longx nauc gorngv ding Yesu, ding Yesu wuov. Yesu mv zeiz Giduc, Yesu mv zeiz ndau wuov daaih njoux mbuo wuov dauh. Zien-zien Yesu naaic dongh njoux mbuo wuov dauh, ninh siev ninh maengc daic dongh jaax weic mbuo, ei jienv wuov Tin-Hungh nyei za'eix liuz aeqv, ndau wuov ninh mbuo deix mienh haiz liuz, yuv gengh hnangv nor. Yesu gengh paan-nangh daaih, haaix zanc cuotv mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv ndau-dongz la'haaix, Singx Lingh gengh njiec daaih caux mbuo yiem mbuo nqorngv gu'nguaaic gengh hnangv douz-mbietc nor naaic. Gengh hnangv naaic nor, yie mbuo gengh daic loh hnangv naaiv, yie mbuo duqv ziqc zuiz haic, yie mbuo duqv caux jienv nauc gaax ding Yesu, ding Yesu. Yie mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux se daaih haih duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz. Ninh mbuo gamh nziex daaih ninh mbuo naaic Bide. Bide ziouc gorngv mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, weic duqv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Hnangv naaic, Bide dau weic bun ninh mbuo zieqv taux Ziouv Yesu, dongh ninh mbuo ding daaih ziepc nzaangc jaax wuov se benx ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, benx Maa^si^yaa, dongh wuov Ging-Sou loz-hnoi duqv mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo maaih norm hnoi Ziouv Yesu daaih njaaux njoux lungh ndiev mienh wuov. Dongh naaic aqv, ninh mbuo zuqc nyiemc zuiz goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Yesu liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov Tin-Hungh cingx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo sienx gorngv taux Bide dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, Bide daaih oix zuqc ei jienv ndau wuov Yesu paaiv nyei waac, dengv Yesu, dengv Singx Diex, Singx Dorn se daaih doqc Yesu aqv. Mv baac jiex leiz ziangh hoc gorngv Singx Dorn se Ziouv Yesu. Mbuo hiuv naaic nyei, Singx Dorn maaih nduqc dauh hnangv, daaih doqc Ziouv Yesu hnangv, yaac caux Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Mv baac se oix bun mienh zieqv taux Yesu dongh ninh mbuo dorh mingh ding daaih ziepc nzaangc jaax wuov. Weic naaic nyungc, Maaih wuov yiem Cuotv Liuz Gong-Zoh da'nyeic zaang 38 yiemc liuz aengx mbuo buatc yiem Gong-Zoh da'betv zaang 16 yiemc. Weic zuqc Singx Lingh maiv gaengh njiec taux haaix dauh yiem, mienh kungx dengv Ziouv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz hnangv. Hnangv naaic Gong-Zoh aengx gorngv da'betv zaang 16 yiemc, daaih aengx gorngv nzunc taux nduov ninh mbuo maaih deix duqv dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, mv baac mv gaengh duqv zipv Singx Lingh. Bide mingh taux wuov maan buoz bun ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh. Naaiv se nduov yiem Gong-Zoh Ging-Sou da'betv zaang 16 yiemc. Hnangv naaic, mv baac se gorngv mbuo daaih mangc orqc, aengx yiem Gong-Zoh 19 zaang da'hmz yiemc, haiz Baulo hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. A'jang mbuo buatc taux nduov da'nyeic zaang 38 yiemc caux 16 zaang, nduov da'betv zaang 16 yiemc naaic, maiv maaih Ziouv, kungx gorngv dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Mv baac yietv daaih taux nduov Gong-Zoh 19 zaang da'hmz yiemc gorngv, dengv Ziouv Yesu maaih lotv joux waac. Se gorngv mbuo mangc Janx-Gikc waac nor, ninh maaih lotv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Liuz aeqv, aengx Gong-Zoh 22 zaang 16 yiemc, ih zanc meih mbuo, meih zoux haaix nyungc ngaix jiez sin daaih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, nzaaux guangc meih nyei zuiz. Naaiv yaac maaih kang aengx hietv jienv Ziouv nyei. Hnangv naaic dongh naaiv deix mienh, dongh gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz ganh hnangv. Nyungc hnangv naaic, se gorngv mbuo mv hietv, yiem daaih taux naaiv Gong-Zoh 19 zaang da'hmz yiemc zoux hnyouv hietv jienv Ziouv, zoux hnyouv mv gorngv dengv Yesu nyei mbuox ganh hnangv. Yiem 16 yiemc yaac gorngv Ziouv Yesu. Hnangv naaic haaix joux waac gauh longc jienv? Singx Dorn daaih Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu daaih Ziouv Yesu, gorngv Yesu ganh daaih Ziouv Yesu fih hnangv nyei, la'duqv dauh nyei. Hnangv naaic, mbuo ei jienv Ziouv Yesu paaiv nyei waac oc, dengv Singx Diex, Singx Dorn, Ziouv Yesu, Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mienh muoz bungx ndortv Ziouv wuov joux waac mingh dengv Yesu ganh hnangv zuqc nyei fai? Duqv nyei fai? Fai mv duqv aqv? Fai mbuo gorngv Singx Dorn, gorngv Yesu yaac mv duqv aqv fai? Dauh mienh mv duqv njoux aqv fai? Maiv zeiz. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov ninh nyei eix leiz, daaih gorngv mbuo dengv wuov Singx Diex nyei hatc maaz, dengv Tin-Hungh Singx Dorn, Ziouv Yesu nyei hatc maaz, dengv Singx Lingh nyei hatc maaz tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Biux mengh taux gorngv mbuo duqv zoux singx ginx, gorngv mbuo duqv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu, mbuo gengh bun mbuo jiex wuom nyei leiz bun cing gengh zien-zien nyei sienx. Yie sienx naaiv yie mv zeiz sienx wuov yie dengv wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic mv zeiz longc yie dengv Baulo nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz, fai yie dengv Yauh Fuqv nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz, mbuo mv zuqc hnangv naaic gorngv. Mbuo daaih zuqc dengv Tin-Hungh nyei mbuox, dongh benx Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, buo dauh beic dauh Tin-Hungh nyei mbuox tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic, maaih mienh hnangv nor la'guaix naaic, yie cingx daaih, yie nyei fin-saeng mbuox yie gorngv, hnangv naaic ninh mbuo hnangv naaic guaix se daaih hnangv nor gorngv niaa, dengv Singx Diex, Singx Dorn, Ziouv Yesu caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic gorngv yaac duqv nyei. Fai mbuo mv zuqc hnangv naaic gorngv, mbuo benx qangx mbuo haih bungx ndortv. Maiv longc Ziouv wuov joux waac mbuo tengx meih jiex wuom leiz, mbuo la'kuqv mv gorngv Ziouv wuov joux waac, dengv Yesu ganh, Singx Diex, Singx Dorn, yaac mv gorngv taux Yesu norm mbuox, mbuo daaih hiuv gorngv Singx Dorn daaih Ziouv Yesu aqv, la'duqv aqv, la'duqv aqv, benx dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo hiuv wuov. dongh Giduc wuov, dongh mbuo hiuv naaic. Mbuo nyei hnyouv daaih hiuv naaic. Mbuo nyei hnyouv maiv gunv gorngv haaix joux waac, mbuo nyei hnyouv daaih hiuv naaic. Zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu njoux mbuo, Singx Diex bun Yesu yietc daaih, Singx Lingh bun mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx hnangv naaic. Se maaih nyungc, wuov, gorngv oix zuqc hnangv haaix gauh longx, mv zeiz hnangv naaic oc. Jiex mingh oc, Ging-Sou maiv hatc dingc norm-norm dorngx naeqv jienv Yesu naaiv norm mbuox cingx bun mienh duqv njoux. Mv zeiz oix zuqc gorngv Yesu nduqc joux hnangv, cingx daaih haih bun mienh duqv njoux hnangv ninh mbuo gorngv nor. Mbuo mangc Ging-Sou maah, maaih dorngx mv duqv longc Yesu m'joux waac. Beiv hnangv Yo^han da'3 zaang 18 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, zungv maiv gorngv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh Dorn naaic daaih Yesu. Mv baac Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Ninh laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Haaix dauh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn gorngv buo nzunc. Yiem naaiv gorngv 18 yiemc gorngv buo nzunc Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ni naaiv zoux hnyungv se gorngv kungx gorngv oix zuqc gorngv Yesu nyei mbuox bun mienh haih duqv njoux naaiv, zoux hnyungv naaiv norm dorngx yaac gorngv Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv njoux. Hnangv nor, yaac mv zuqc gorngv singx dorn. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv singx dorn daaih cing-nzengc norm dorn, Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo daaih hiuv naaic nyei aqv. Tin-Hungh nyei Dorn, singx dorn fai dorn. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv jienv singx dorn se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo taaih Tin-Hungh gorngv singx dorn. Maaih qangx mbuo yaac hietv naaic, hietv joux waac tengx mienh jiex wuom nyei leiz, maaih qangx mbuo yaac mv duqv gorngv singx dorn, mbuo kungx gorngv dorn hnangv yaac duqv nyei. Fai mbuo singx dorn Ziouv Yesu yaac duqv nyei, duqv dauh hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv Yo^han da'3 zaang 18 yiemc, maiv naeqv jienv gorngv Yesu joux waac. Zeiz nyei lorqc. Yesu joux waac maaih eix leiz nyungc Ziouv, mv baac maiv zuqc zanc-zanc naeqv jienv norm dorngx, weic zuqc mbuo hiuv duqv yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 18 yiemc, Yesu ganh gorngv hnangv nor, mbuo gorngv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv njoux. Jiex mingh oc. Yiem ndau wuov Yo^han, da'yietv Yo^han da'5 zaang, da'yietv Yo^han da'5 zaang 13 taux 15 yiemc. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn. Yiem ndau wuov Janx-Gikc waac nor gorngv wuov, Tin-Hungh nyei Dorn nyei mbuox. Ninh zungv maiv zuqc gorngv Yesu wuov joux waac, mv baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv benx Yesu nyei. Hnangv nor, yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo duqv maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh. Mv zuqc gorngv ei jienv Yesu. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv ei jienv ninh joux waac naaic benx Yesu aqv nyei eix tov haaix nyungc. Mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ei jienv ninh ziouc muangx mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo dengv ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Zinh nyungc oix zuqc longc ninh. Mv gorngv Yesu, weic zuqc mbuo daaih bieqc hnyouv nyei gorngv ninh daaih Yesu aqv. Hnangv naaic, maiv zuqc hatc dingc gorngv, O, yie dengv, gorngv meih mv dengv Yesu nyei mbuox jiex leiz nor, meih maiv duqv njoux. Zeiz hnyouv gorngv ninh, mv gorngv Yesu, gorngv ndongc naaic jienv nyungc, hnangv nor nyungc. Hnangv naaic, ndau wuov, se daaih mbuo gorngv weic naaiv oc. Weic naaiv, da'yietv se weic Ziouv Yesu paaiv, da'nyeic se weic Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh. Ziouv Yesu oix bun mbuo zieqv taux Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh zoux nyei gong, ceix youh en bun mienh. Hnangv nor, cingx daaih mbuo longc naaiv daaih yiem jiez gorn aqv. Yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, yiem Yesu paaiv njiec taux ih zanc, m'daaih longc Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Mv baac gong-zoh gorngv se weic zuqc oix dengv, Lugaa fiev gong-zoh sou gorngv oix dengv bun mienh zieqv taux gorngv nduov, naaiv dauh Ziouv Yesu dongh meih mbuo dingh sipv baengc jaax, mbuo mv zipv, mbuo mv sienx naaiv norm mbuox naaiv haih njoux duqv mbuo. Se daaih gorngv jienv taux Ziouv Yesu norm mbuox. Mv baac mv zeiz gorngv heuc mbuo guangc Yesu paaiv nyei waac yiem Matv^taai 28 zaang 19 yiemc wuov, daaih longc gong-zoh ganh hnangv, mv zeiz hnangv nor oc. Gaux oc, fin-saeng mbuo ganh daaih hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc. Fim hnangv mienh muoz gengh mengh nyei, fin-saeng yietc duqv porv mengh yiem Ging-Sou zuqc zorqv ziex norm dorngx yiem Ging-Sou nyei waac daaih porv mengh daaih bun mbuo mangc, bun mbuo doqc, bun mbuo zieqv orqc, zieqv duqv gorngv, o, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo zuqc dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo bieqc hnyouv aqv haah orqc, gorngv taux Singx Dorn naaic se dongh Ziouv Yesu aqv orqc. Mv gunv mbuo gorngv, o, naaic mv zeiz Yesu, mv maaih gorngv Yesu niaa. Singx Dorn mbuo hiuv gorngv norm dorn naaic daaih neqv taux Ziouv Yesu aqv. Hnangv jangx fin-saeng yaac duqv gorngv taux Yo^han Sou, hnangv mbuo dauh dauh mingh baeqc Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh ndongc hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, ninh nyei ndoqc Dorn orqc, ceix bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx taux nor haih ndoqc Dorn, ndoqc Dorn naaic se haaix dauh? Ndoqc Dorn naaic daaih Ziouv Yesu orqc. Tin-Hungh nyei Dorn se haaix dauh? Daaih Ziouv Yesu. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv haic mienh muoz, mbuo mv zeiz hnamv daaih mv zeiz gorngv naaiv deix mbuo njaaux hnangv naaiv, mv baac lungh ndiev yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh jiez gorn orqc, jiez gorn yiem Ziouv Yesu nyei lungh ndiev orqc, dongh sai-gorx mbuo orqc, fih hnangv nyei hnangv nor, dengv hnangv nor zoux jienv daaih taux ih jaax hnoi orqc, ih jaax hnoi 2000 hnyangx jiex daaih, mbuo yaac daaih hnangv naaiv nor zoux. Mv baac hnangv jangx gorngv nor mbuo maaih ziex guanh baav dongh ninh mbuo lengc jeiv nyei la'guaih oix njaaux en weic hnyouv fai oix baeng oix caeqv mingh daaih en weic hnyouv nor, ninh mbuo aengx guai aengx liepc daaih, liepc ziex nyungc nyei jauv daaih oix en weic hnyouv. Hnangv naaic nor mbuo ei mv duqv, mbuo oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac hnangv nor paaiv, mbuo zuqc ei Ging-Sou waac zoux oc. Hnangv naaic nor wuov, naaiv kang hnamv daaih mangc gaax fin-saeng mbuo aengx jaa deix haaix nyungc fai liuz aeqv, lengc jeiv nyei aengx hnamv daaih dingh aengx dorh mingh, aengx biu mingh gorngv deix dien jiex wuom nyei leiz nor, aengx jaa deix dien leiz nor gaax dangh fin-saeng mbuo oix dau deix jaa bieqc naaiv fai oix dau deix hnangv weic zuqc maaih deix gorngv, hnangv jiex wuom nyei leiz oix zuqc fuqv hnangv fai, jiex wuom hnangv fai, fuqv duqv nyei fai oc. Nor yie oix gorngv deix dien daaih bun wuov fin-saeng mbuo hnamv deix liuz gorngv, maaih deix gorngv, o, maiv duqv jiex wuom nyei leiz nor, daic mingh duqv mingh tin-dorngh oc. Nor mv duqv jiex wuom leiz, haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Liuz aengx maaih deix gorngv, o, maiv oix jiex wuom nyei leiz weic zuqc jiex liuz wuom nyei leiz naaic, mv duqv zoux zuiz daaih, daaih mv kangv jiex wuom nyei leiz. Maaih deix hnangv naaiv nor, maaih deix gengh jien hnangv naaiv nor oc, ninh mbuo hnangv nor bieqc hnyouv oc. Liuz dangh hnamv daaih fin-saeng mbuo mangc gaax haih dengh. Yie maaih sieqv mv gaengh bun ninh, duqv wuov jiex wuom nyei leiz dangh, jiex wuom leiz ninh mv haih duqv mingh longc ga'nyiec nyei mienh nyei nqox naaic, maaih deix zungv horpc nor gorngv. Mienh lunx mienh mv gaengh jiex wuom nyei leiz laaix dangh ninh mbuo haih mingh zoux zuiz. Maaih deix yaac hnangv naaiv nor, liuz aengx maaih deix yaac gorngv, o, jiex wuom nyei leiz naaic, yietv jiex wuom nyei leiz naaic, mienv lorz mv buatc hnangv nor, goux wuov baan. Maaih deix yaac naaiv nor gorngv, ok, hnangv naaiv nor, bun naaiv deix i buo dauh fin-saeng gaax gorx-kaeqv caux jienv oc, mangc gaax haaix dauh, guv liemh fin-saeng mangc gaax oix jaa deix oc, lengc jeiv nyei gorngv taux jiex wuom leiz, dorh jangv yiem fuqv fin-saeng gorngv daaih dengv deix yiem fuqv fin-saeng liuz aengx tengx Aengx jaa deix dongh wuov jiex duqv gorngv daaih nyei jauv mangc gaax hnamv taux haaix kang dongh haih tengx jaa duqv oc. Wuov Gu'lien Fin-Saeng koi nor maiv oc. Jiex wuov mienh leiz nor, yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv duqv longx gau, yie mv zuqc jaa, mv baac yie dengv hnangv lorqc, yie dengv, yie sienx fih hnangv nyei hnangv yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv naaic nduov wuov, mv maaih ganh diuc jauv ndongc haaix aqv oc. Hnangv naaiv se gorngv mbuoqc naaiv liuz, wuov, jiex wuov mienh leiz wuov yaac liouh jiex dangh gorngv deix duqv nyei fai? Liuz aqv, Fin-Saeng gorngv hnangv nor nor. Wuov deix dangh deix jaa bieqc deix duqv nyei fai? Deix jangx Fin-Saeng gorngv camv kang nyei naaic orqc. Hnangv nor nor, bangc norm qangx jaa duqv nyei oc. Yie bieqc hnyouv jiex wuov mienh leiz se maaih deix gorngv nziex mbuo sienx liuz mbuo gauh maaih lingc fai? Mv zeiz lorqc, mbuo jiex liuz leiz mbuo gauh maaih lingc fai? Mbuo jiex liuz leiz gauh daux gaux gauh lingh fai? Mbuo jiex liuz leiz se ndau wuov mbuo gauh haih hingh jiex zuiz fai? Mbuo mv gaengh jiex leiz nor, mbuo corc buov duqv in mbiaatc nyei. Mbuo mv gaengh jiex leiz mbuo corc mingh nziaauc mingh zoux mv benx nyei sic duqv nyei, mv baac jiex liuz leiz naaiv mv haih duqv zoux lov naaic. Naaiv deix yietc zungv se nduov zuqc mbuo ganh hnangv orqc. Bun yie bieqc hnyouv nor wuov, Ging-Sou jiez gorngv jienv maengh maengh nyei. Mbuo jiex leiz naaic mbuo zoux zorng-zengx bun mienh camv hiuv duqv gorngv bun jiu-baang doic, bun mv gunv mv sienx nyei mienh daaih mangc yaac bun mienh camv hiuv duqv gorngv, o, yie jiex leiz naaiv, yie ei Ziouv Yesu njaaux nyei lingc, ei Ziouv Yesu nyei waac zoux. Yie jiex leiz se oix bun mienh hiuv duqv gorngv yie zoux zorng-zengx gorngv yie naaiv jiex yie jiex liuz leiz se weic Ziouv Yesu yietc liuz gan ninh muangx ninh nyei waac, yie mv mingh ganh diuc jauv aqv. Dongh naaiv liuz aqv, maaih deix ninh mbuo gorngv oix zuov jienv, zuov yie maiv haih, nduov wuov, oix zoux haaix nyungc zoux mv benx nyei jauv yie jiex liuz, yie maaih maanc jiex leiz mv baac naaiv haih dorngc, naaiv haih piatv weic zuqc jiex leiz nyei jauv se maiv zeiz jiex leiz duqv njoux fai mv jiex duqv njoux, mv baac jienv haic weic zuqc jiex leiz se Ziouv Yesu paaiv daaih bun mbuo zoux nyei jauv. Mbuo da'faanh mbuo mv duqv qangx jiex leiz, mbuo daic mingh wuov nyungc, wuov nyungc aeqv, mbuo za'gengh mv maaih dorngx hnamv nzuonx aqv. Mbuo buangv hnyouv weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix jiex leiz mv baac mv duqv jiex leiz. Mv baac se gorngv mbuo duqv qangx jiex leiz nyei, mbuo ganh oix liouh jienv mbuo nyei maengc yietc douc liouh zoux zuiz nyei jauv aeqv, zuov taux nqa'haav maaih maanc jiex leiz. Se gorngv mbuo hnangv nor piatv nor, yie mv gorngv naaic maiv duqv njoux, mv baac naaic dongh mbuo piatv yietc nyungc dongh Ziouv Yesu njaaux mbuo zoux nyei, Ziouv Yesu hatc mbuo zoux nyei, mbuo piatv hnangv naaiv, mbuo za'gengh mv oix buangh hnangv nor. Yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv maaih deix mienh, ninh mbuo maiv gaengh jiex leiz. Yie haiz wuov zanc yie haiz maaih dauh fun ninh gorngv mbuox yie, O, wuov zanc yie mv gaengh jiex leiz wuov, yie nyei maengc ganh nyungc haic oc. Yie nyei maengc naaic nduov wuov, oix mangc sieqv mangc dorn nyei, mv baac yie jiex liuz leiz aqv, yie za'gengh deix jauv naaic haiz bun yie haih hingh deix jiex deix jauv. Naaiv se maiv zeiz gorngv mbuo jiex liuz leiz mbuo duqv nyungc leiz, mbuo duqv nyungc lingc hingh jiex. Mv baac naaiv se bun cing gorngv mv gaengh jiex leiz nyei ziangh hoc naaic, nziex ninh mv bun nzengc hnyouv Ziouv Yesu fai, mv bun Singx Lingh dorh ninh nyei maengc fai. Mv baac yie bieqc hnyouv naaic gorngv ninh jiex liuz leiz se ninh bun nzengc ninh nyei hnyouv Ziouv Yesu gunv mi'aqv, ninh bun nzengc ninh nyei hnyouv Singx Lingh gunv mi'aqv. Singx Lingh haih tengx ninh hingh jiex deix jauv, se weic zuqc ninh bangc bungx bun nzengc maengc Ziouv Yesu, bun nzengc maengc Singx Lingh, Singx Lingh hnangv nor dorh mbuo orqc. Naaiv yie sienx gorngv nduov wuov, gorngv yaac gorngv mv taux dorngx lorqc, mv baac sienx gorngv mbuo dauh dauh dongh wuov jiex liuz leiz nyei mienh, mbuo za'gengh bungx nzengc hnyouv dorh, bungx nzengc hnyouv gan Ziouv Yesu bun Singx Lingh dorh nor, mbuo nyei maengc za'gengh haiz lengc jeiv haic lorqc. Naaiv gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Jiex leiz, tov mbuo mbuo taux jiex leiz buo nyungc eix leiz longc jienv oc. Da'yietv jiex leiz bun cing gorngv meih duqv za'gengh zien-zien nyei sienx. Yie naaiv yie zieqv duqv Yesu benx Tin-Hungh, benx Njoux Ziouv daaih njoux yie. Liuz aeqv, yie gengh goiv hnyouv ih hnoi Yie gengh goiv hnyouv guangc zuiz, guangc yie nyei loz-maengc, guangc nyei loz-jauv ih hnoi aqv. Yie oix mbuox tong yie nyei cien-ceqv mienh muoz, yie oix mbuox tong yie nyei jiu-baang mienh camv, zoux zingh ginx bun ninh mbuo buatc gorngv yie mv dauh mienh, yie yangh naaiv mingh yie mv gan loz-jauv aqv, yie gan Ziouv Yesu aqv, yie sienx Yesu aqv. Naaiv yie njiec mingh ziemx wuom naaiv benx zorng-zengx bun mienh mangc gorngv yie laanh mienh ih hnoi yie gan zien-zien gan Yesu dongh ih hnoi aqv. Benx zorng-zengx yie zieqv duqv Tin-Hungh, Singx Diex bun Yesu daaih, Singx Dorn laengz daaih weic fiqv nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh pa'nangh daaih, liuz Singx Lingh bun yie mangc buatc zieqv duqv, yie ziouc ih hnoi ziouc laengz njiec wuom mingh ziemx, zoux nyungc zeiv benx zorng-zengx bun mienh camv duqv buatc gorngv yie laanh mienh gengh goiv hnyouv sienx hnangv nor. Hnangv naaic se gorngv nyungc mienh dongh gengh goiv hnyouv naaic ninh mv zuov lauh nyei aqv. Ninh mv zuov lauh, ninh haiz oix njiec ndoqv ih zanc naaic ninh gengh haiz maengc ndoqv ih zanc ninh gengh oix mbuox mienh camv hiuv aqv. Ninh mv gorngv gorngv yie zuqc zuov dangh gox deix zoux zuiz dangh ndaangc liuz fai yie corc se aengx zuqc lungh jienv yie haih mingh longc ga'nyiec nyei mienh, wuov aengx zanc nqaang mingh zaangc mienv fai ninh mv maaih deix aqv. Da'yietv norm eix leiz dongh naaic oc. Da'nyeic norm eix leiz bun cing taux gorngv Lomaa 6 zaang, yie bun yie nyei loz-maengc caux Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Aeqv, yie bun yie, yie njiec wuom nyei ziangh hoc yie caux Yesu biopv, bun yie loz-maengc caux Yesu biopv, yie cuotv wuom daaih yie caux Yesu nangh. Da'nyeic norm eix leiz hnangv nor. Hnangv naaic, yie saan luangh, bun yie saan luangh nyei maengc daic, dongh wuov zoux zuiz dauh lov loz-hnoi, ziouc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei sic dauh lov daic mingh ih hnoi. Yie njiec wuom naaic, yie bun caux Yesu biopv jienv. Daaih yie cuotv wuom daaih, Yesu, caux Yesu pa'nangh daaih, yie nyei hnyouv jiu bun Ziouv mi'aqv. Yie hnangv deix jiex wuom nyei leiz benx hnangv deix yie caux Yesu juangc diuc hnyouv mi'aqv. Hnangv nor. Naaiv se da'nyeic. Da'faam aeqv, yiem 1 Ko^lin^to 12 zaang, 12, 13 yiemc gorngv, mbuo mv gunv m'jangc m'sieqv fai wuov yiem Yiutai Mienh fai Janx, juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz benx yietc norm sin. Juangc nduqc dauh jiex wuom nyei leiz benx norm sin. Naaiv bun cing taux gorngv yie laanh mienh, yie jiex wuom nyei leiz ziangh hoc naaiv, yie oix caux jiu-baang mienh juangc norm sin. Yie oix caux yie nyei wuonh deic jiu-baang aengx caux yietc zungv sienx nyei mienh juangc norm sin. Yie nyei maengc benx ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei maengc benx yie nyei maengc. Meih gapv daaih meih guen zuqc yie, guen zuqc meih, meih tengx yie, tengx meih. Jiu-baang dongh wuov mangc ninh jiex leiz wuov dauh yaac a'hneiv gorngv, O, ih hnoi laanh mienh daaih caux yie juangc norm sin, zipv ninh bieqc daaih caux mbuo juangc norm sin. Buo norm eix leiz longc jienv. Hnangv naaic naaic ndau wuov cingx daaih jiex wuom nyei leiz naaic mv gorngv taux gorngv ndau wuov, mv zeiz gorngv ndau wuov mbuo jiex wuom nyei leiz weic biaux mienv. Mv zeiz gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz naaic ndau wuov benx buonc duqv njoux nyei jauv mingh dorngh. Zeiz lorqc, maaih yiem naaic mv baac longc mbuo duqv njoux naaic, Ging-Sou gorngv mbuo duqv njoux weic sienx Yesu. Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Mbuo zipv hiuv taux Yesu daic nzaangc jaax, mbuo zuiz, mbuo gengh goiv hnyouv daaih sienx naaic mbuo duqv njoux. Hnangv nor, se gorngv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux deix jiex wuom nyei leiz nyei jauv, weic bun mbuo maiv bieqc hnyouv dorngc ei mbuo jiex daaih wuov. Goiv hnyouv guangc zuiz liuz aeqv, jiex wuom nyei leiz naaiv ninh mingh gan jienv jaax daaih oix zoux nzengc wuov nyungc, mv zeiz gorngv oix zoux yietc nyungc lorqc, deix oix zuqc yietc zungv duqv zoux, zoux gorngv yietc kang buo kang zuqc zoux. Mbuo za'gengh goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz liuz, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh goiv hnyouv guangc zuiz liuz, jiex wuom nyei leiz zoux zorng-zengx gorngv, zoux ziangh hoc zoux zorng-zengx gorngv mbuo gengh aqv, gengh gan Ziouv Tin-Hungh aqv. Nor mangc gaax janx-zoih fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyungv jaa yiem naaiv oc, jangx gorngv taux naaiv kang gorngv jiex wuom nyei leiz oix zuqc dengv Diex, Dorn, Singx Lingh fai laengz jeiv yaac jangx mbuo duqv jiu tong nyei oc, oix zuqc fuqv fai oix zuqc ziemx wuom, mv fuqv mv duqv, ziemx wuom mv duqv fai fuqv mv duqv fai oc. Fin-saeng maaih deix haaix nyungc oix daaih jaa doic jangx mbuo duqv gorngv deix nyei oc. Koi dangh maiv oc, janx-zoi fin-saeng. Wuov fin-saeng mbuo gorngv duqv zuqc. Yie fin-saeng wuov, fin-saeng gorngv daaih zuqc nzengc mi'aqv lorqc. Yie daaih ei naaic, yie ih zanc yie sienx Yesu, yie daaih ei naaic, da'yietv nyungc yie gorngv taux maaih mienh oix camv daaih gorngv taux oix zuqc dengv Yesu, dengv dix dorn naaic se mv zeiz zuqc dengv Yesu norm dorngx wuov. Yie bieqc hnyouv taux mbuo yietc zungv caux jienv yie bieqc hnyouv gorngv, mbuo gorngv mbuo mienh waac naaic, ziouc gorngv m'dauh lov ninh. Naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv haaix dauh nyei nyuoqc. Naaic m'daaih Yesu, Diex, Dorn, Singx Lingh m'daaih Yesu, meih daaih gorngv jienv aqv. Mv zuqc mbuo hnamv daaih mbuo mv zuqc ganh aengx gorngv nzunc gorngv Diex, Dorn, Dorn se Yesu, Singx Lingh, aengx tengx meih jiex wuom nyei leiz. Mbuo hnamv daaih mbuo gorngv zaqc deix gorngv siepv deix se Diex, Dorn, Singx Lingh. Mbuo maaih camv nzunc mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, bieqc hnyouv gorngv mienh mv dengv Yesu nyei mbuox naaic, jiex wuom mv duqv njoux lorqc. Norm dorngx nor yie longc hnangv fin-saeng gorngv njaaux nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv hnangv jaax yie gorngv nzunc wuov, m'dauh lov nyei leiz fiem-fingx, fai ninh nyei fiem-fingx, mv fai ninh nyei mbuox, mbuo gorngv jienv ninh, ninh nyei mbuox, ninh nyei fiem-fingx. Naaic mbuo daaih gorngv wuov dauh lov hnangv. Mbuo daaih mv zeiz gorngv ganh mingh camv duqv norm daaih gorngv, mbuo daaih Ging-Sou heuc mbuo gorngv nor, mbuo daaih gorngv dauh lov hnangv. Liuz tov mbuo yietc zungv kouv hoc mienh bieqc hnyouv gorngv, mv joux waac nor mbuo mv oix nzaeng gorngv oix zuqc dengv Yesu. Mv dengv Yesu nor, mienh mv duqv njoux naaic, yie haiz mv oix gorngv naaic. Mv zuqc gorngv nyei, yie gorngv naaic. Mbuo daaih gorngv Diex, Dorn, Singx Lingh nyei dorngx mi'aqv. Mbuo mv zuqc aengx gorngv. Yie hnamv daaih yietc zungv bieqc hnyouv nyei. Mbuo haaix zanc haiz fin-saeng tengx mienh jiex wuom nyei leiz, mbuo daaih gorngv ninh daaih gorngv Diex, Dorn, Singx Lingh naaic, mbuo daaih buangv hnyouv, mbuo daaih sienx gorngv ninh daaih gorngv dauh lov, ninh daaih douz dauh ga'naaiv. Mbuo mv zuqc ganh, aengx ganh camv duqv norm mbuox. Oix gorngv yaac, oix gorngv yaac duqv nyei, mv baac se gorngv ndortv duqv zuqc nyei. Se gorngv mbuo gorngv m'dauh lov nyei fiem-fingx, m'dauh zanc-zoih fiem-fingx, m'dauh ga'naaiv nyei fiem-fingx naaic, mbuo daaih hiuv duqv gorngv m'dauh lov nyei nor, mbuo zunv zunv daaih gorngv Diex, Dorn, Singx Lingh gaux mi'aqv. Dauh joux se yie gorngv naaic hnangv lorqc. Gorngv da'nyeic joux se gorngv taux wuov, jangx fin-saeng yaac gorngv mi'aqv, mv baac yie ganh oix caux jienv gorngv, gorngv mienh muoz mbuo yaac caux jienv bieqc hnyouv gorngv, mbuo jiex leiz naaic daauh nzunc naaic mbuo daic, mbuo nyei loz-fiem-fingx naaic daic mi'aqv. Hnangv wuov dauh fin-saeng ninh gorngv, mbuo zanc mingh zoux leiz-baaix zungv mbuo nyei loz-fiem-fingx mbuo zungv mborqv muangv wuov biauv mingh. Zorqv mbuo loz-fiem-fingx mborqv muangv mingh aqv, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo longc Tin-Hungh, longc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux mbuo. Mbuo mv maaih yietc nyungc gorngv mbuo ganh gunv jienv nyei loz-maengc aqv. Bun Tin-Hungh gunv yie nyei loz-maengc guangc mi'aqv. Yie mborqv daic mi'aqv. Yie daaih naaiv leiz-baaix dorngh buoqc zaangc naaiv, yie muangx gaax ih hnoi fin-saeng gorngv haaix nyungc, douz baaux nzung haaix nyungc, orn hnyouv longc haaix nyungc hnangv. Mv zeiz gorngv ih hnoi mingh muangx gaax haaix dauh, m'dauh fin-saeng ninh gorngv waac cunv bun yie ov naaic, yie mv maaih nyungc hnyouv nyei aqv. Mbuo nyei loz-maengc zungv daic mi'aqv, hnangv nor mbuo corc bieqc dorh jienv bieqc leiz-baaix dorngh. Mbuo loz-maengc zungv mborqv daic wuov biauv mi'aqv, zungv mborqv daic heh hnoi mi'aqv. Ih hnoi leiz-baaix hnoi mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei hnoi naaic, mbuo zorqv mbuo ganh mv dauh nangh daaih, nqa'haav nangh daaih mv dauh naaic, fu-sux Tin-Hungh. Mienh heuc mbuo haaix nor zoux, heuc mbuo souv yietv baaux nzung, zueiz yietv baaux nzung, gueic yietv baaux nzung. Naaic ih hnoi nyei hnoi naaic, mv zeiz yie ganh. Ih hnoi nyei hnoi naaic daaih bun Tin-Hungh mi'aqv, bun Yesu mi'aqv. Yie mv maaih dorngx nzaeng deix jauv. Yie funx gorngv yie haiz fin-saeng gorngv duqv zuqc nzengc nyei, yie daaih longc fin-saeng mbuo yietc zungv gorngv naaic, wuov zuqc nyei. Yie yaac hnangv nor longc hnangv nor sienx. Yie ganh nor nduov, yie corc loc gorngv joux muonc nyei gorngv mbuox jiu-baang doic. Mv nziex zoux, ninh zoux hlo, ninh zoux jien-fouv daaih nziaauc mbuo leiz-baaix fai yaac baac, yie koi leiz-baaix nor yie yaac mv mingh caux ninh gorngv waac. Yie daaih caux nyei ziouv hnangv. Caux ninh, ninh zuov duqv nor ninh yaac naaic zuov ziangx mingh mbuo, aav dangh ziangx mingh maanc caux ninh gorngv mienh muoz waac. Gorngv ninh zuov mv ziangx ninh daaih mangc ninh daaih lorz haaix nyungc daaih dangh hnangv. Yie zoux leiz-baaix nor yie yaac mv mingh haih bun ninh, yie yaac mv mingh caux ninh gorngv waac, mv lorz ninh gorngv waac. Nyei sienx fim yie zoux hnangv nor. Caux ndau beiv hnangv wuov mbuo zoux jienv leiz-baaix ndaamv-jauv ndaamv-jung yaac maaih heiv sic cuotv daaih, maaih deix ninh mbuo mbungx mbiouh mbungx mbiouh nyei, yie yaac gorngv naaic yaac mv horpc. Mbuo zuqc mbiouh mbuo nyei Tin-Hungh hnangv norm hoc naaic, oix mbiouh haaix dauh liuc leiz cien-ceqv wuov deix ninh mingh zoux mv baac mbuo naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie ninh caux hnangv nor gorngv, aav dangh baac maaih maanc mingh caux ninh gorngv mienh muoz waac, meih yiem haaix daaih, meih hnangv nor laaix, mbuo maanc nqa'haav maanc gorngv. Yie zoux leiz-baaix ziouc nyei Tin-Hungh hlo jiex nyei. Yie zoux jienv leiz-baaix ziangh hoc naaic meih jien-fouv yaac baac, hungh diex yaac baac, yie mv gorngv haaix nyungc caux meih. Yie nor yie hnangv nor sienx, mv baac mbuo gorngv mv sienx oc. Mbuo baamh mienh se wuov, fin-saeng gorngv douz ndaauv deix lauh deix nor, mv duqv mingh jaiv buoz yaac mv hiuv mingh ndau, mv hiuv si sungx sau. Yie mv zoux naaic. Yie mv oix naaic. Haaix dauh fin-saeng gorngv douz lauh deix, ninh mbuo si sungx sau ei ninh mbuo hnyouv zoux naaic, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. 12, 24 mungv norm ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo mi'aqv, mbuo ceix ga'naaiv ginv nduqc norm i norm ziangh hoc bun Tin-Hungh naaiv yaac ginv duqv. Ei mbuo aav dangh lauh dangh nor ei mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo jiex leiz mienh aah, za'gengh mv zeiz nduov pou-tong mienh, za'gengh jiex leiz, za'gengh muangx Tin-Hungh nyei. Jiex leiz mienh aah, mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv, mv duqv la'kuqv oc. Mbuo mingh leiz-baaix hnoi hnoi naaic mbuo nyei siang-maengc hnangv. Mbuo longc mbuo siang-maengc. Nduov, jiex daaih nor yie gorngv camv nor mangc jienv nduov ziqc zuiz jienv mienh yie ziouc mv oix gorngv nor nduov. Gorngv mbuox naaiv haaix dauh, haaix dauh yaac corc bieqc hnyouv, mv dungx la'kuqv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo nyei loz-maengc mborqv daic wuov biauv mi'aqv. Mborqv muangv mingh. Mv zeiz mingh muangx gau fin-saeng haaix dauh njiec bun yie mv njiec, yie mv buangv hnyouv ninh naaic, yie mv zeiz mingh naaic. Mv zeiz mingh nyungc dorngx. Yie mingh naaic yie mbuo zoux bun Tin-Hungh, mingh njiec bun Tin-Hungh. Mienh njiec bun yie baac, mv njiec yaac baac, yie daaih njiec bun mienh. Mbuo zien-zien jiex leiz, zien-zien jiex leiz, mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, mv zeiz jiex liuz leiz yaac la'guaih jiez sin zaangc hnangv. Mbuo nyei fiem-fingx daaih longc loz wuov, mingh leiz-baaix dorh mangc gaax haaix dauh njiec bun yie mv njiec, fin-saeng ih hnoi daaih ceix nanv buoz mv nanv, yie mv mangc naaic nyei. Yie gorngv camv nor mangc jienv nduov, dangh camv daaih nor mv yaac, yie gorngv mbuox naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng gorngv zoqc nyei mv baac gengh maaih hniev dauh hniev nyei. Laengz zingh oc, hnangv naaiv nor hnangv jangx mbuo gorngv nor maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo hnamv gorngv, fin-saeng mbuo gorngv daaih jiex wuom nyei leiz nyei jauv liuz aengx mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Maaih deix gorngv, o, yie daaih zuov jienv jiex wuom nyei leiz, yie daaih zoux jienv zuiz mingh naaic bun cing gorngv meih daaih mv gaengh goiv hnyouv oc. Meih daaih mv gaengh za'gengh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh oc. Hnangv nor meih daaih se aengx oix zoux jienv zuiz mingh naaic nor, bun cing meih hnyouv yaac mv gaengh duqv goiv nor. Nor mbuo tov duqv ganh tengx jienv oc. Liuz gorngv kaav hnangv nor meih muangx liuz haih sekv-sekv muangx gorngv nor, jaav deix hnyouv. Naaiv ndau wuov fin-saeng mbuo gorngv horpc lorqc, gorngv ei jienv mbuo nyei, mv baac ndau wuov zanc-zanc gorngv mborqv muangv nor, daaih mv zuqc mborqv muangv, zuqc mborqv nzormv daic, mv baac laaix mbuo hnangv mborqv daic, tov Yesu mborqv daic. Yesu bun siang-ziangh maengc mbuo loz-maengc mbuo jiex liuz, hnangv gorngv benx hnangv yie fu fin-saeng gorngv nor benx yietc norm fangx zeiv, jiex wuom nor benx yietc norm fangx zeiv gorngv mbuo loz-maengc daic mi'aqv. Mbuo jiez sin daaih se maaih siang-ziangh maengc caux Ziouv Yesu. Ndau wuov yie ganh mv gorngv haaix dauh lorqc, yie gorngv yie ganh gorngv taux nyei die, nyei die zinh ndaangc ninh ndau wuov mingh i norm jiu-baang aqv. Ninh yiem Korea ninh mingh ndau wuov Janx-Kaeqv jiu-baang liuz naaiv, Janx-Kaeqv jiu-baang fin-saeng tengx ninh jiex wuom nyei leiz zorqv wuom fuqv m'nqorngv, ninh gorngv haiz nzaamv mv nzengc. Daaih nzaamv mv nzengc aqv. Ninh gorngv kaeqv, daaih nzaamv mv nzengc haiz fuqv liuz nzuonx daaih daaih doz dauh mienh, daaih doz dauh njoix, daaih yiem jienv naaiv, hiuv aqv, daaih hnangv nzengc, naaiv yiem tiuv nzengc. Ninh gorngv zuqc ziemx wuom, nqa'haav daaih maaih fin-saeng daaih jiex wuom nyei leiz ndau mbuo mienh jiu-baang ndau Korea naaic nor, ninh caux jienv deix mingh zinh nzunc wuom nyei leiz nzunc nor zuqc mingh ziemx, ziemx wuom ndo, nzunc nor ziemx wuom ndo. Yie gorngv mbuox die, mv nungx 10 wuom liangv oc, 10 wuom ndo, zuqc 10 ndo nyei oc. Gorngv jatv caux ninh, mv baac nqa'haav ninh ziemx cuotv daaih, daaih wuov dauh lorqc, daaih wuov dauh die lorqc. Holland mienh hiuv duqv nyei die longx nyei, weic zuqc ndau wuov zinh ndaangc laah, mv gorngv doqc, mv gorngv doqc die, mv baac ndau wuov zuqc ninh ndau wuov zinh ndaangc sienx miev nyei ziangh hoc naaic, ninh za'gengh benx yietc dauh ndau wuov yie buatc nyei die zaang diuv nyei mienh. Ninh zaang diuv seix diuv la'haaix, hnangv gorngv diuv yaac mv yaac la'haaix oix zuqc seix, oix maaic bun mienh oix zuqc seix. Mbuo mv sienx Ziouv ziangh hoc naaic daaih, mv deix gong daaih mbu'ndongx gorx, zoux gorx ninh gorx ninh hopv diuv camv orqc, benx ninh nyei sin la'haaix, benx ninh nziaamv, benx ninh nqorngv-famv hiuv naaic daaih, oix zuqc maaih jienv deix diuv nyei qiex congx jienv, mv congx nor ninh za'gengh haiz kouv gorx aqv. Ninh mv baac ninh daaih sienx Tin-Hungh daaih ninh daaih longc qaqv guangc ndutv, guangc ndutv camv haaix zoqc haic, mv baac ninh daaih guangc mv ndutv nzengc. Guangc mv ndutv nzengc daaih, mv baac buatc ninh nor se hnamv Tin-Hungh nyei oc. Holland mienh hiuv duqv nyei die longx haic lorqc. Nqa'haav ninh se duqv caux Tin-Hungh yiem, se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, wuov mbuo duqv daaih juangc jienv hnoi daauh kang oc, naaiv daauh kang waac naaic oc, ziangh hoc lamh nzengc hnoi mbuo gengh deix biu mingh da'nyeic kang aqv oc. Liuz mienh muoz yaac duqv fiev daaih naaic camv nyei, hitv deix ih muonz hnamv daaih haih dau mv hingv, mv baac liuz aengx mbenc jienv dau dih nzunc hnangv naaiv dorh liuz lakv yaac naaic daaih gorngv da'nyeic Zunh Doic Douh da'nyeic zaang 17 taux 19 yiemc doqc liuz mv gaengh bieqc hnyouv deix fin-saeng mbuo yaac mingh zaah. Waac naaic gorngv maaih deix mienh haiz gorngv sienx Tin-Hungh, yie daaih taux naaiv laangz 10 lengh hnyangx mv baac mv buatc daaih zoux jiex leiz-baaix. Oix zuqc hnangv haaix nor mingh mbuox ninh mbuo nor, oix zuqc hnangv nor gorngv six bang hnangv nor liuc leiz naaiv deix jauv nor. Maaih dauh naaic gorngv, maaih deix fin-saeng gorngv Tin-Hungh maiv qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh, mv baac Ging-Sou fiev gorngv weic haaix diuc mbuo oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei gouv oc. Naaiv deix fiev deix waac naaic liuz gorngv, maaih dauh aengx naaic gorngv, Ging-Sou gorngv maaih Ko^lin^to oc, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv, aengx caux maaih hnyouv hnamv mienh, ความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก zoux nyungc ความรักใหญ่ที่สุด oc, zoux nyungc hnamv hlo jiex oc. Naaiv ninh mbuo naaic daaih maaih deix waac naaic naaic an jienv naaiv hnamv daaih ih muonz liemh zeih nor hnamv daaih fin-saeng mbuo mv haih duqv dau, mv baac ih muonz dongh fin-saeng mbuo mbenc jienv dau mv deix ndaangc liuz mv deix, dinh norm muonz aengx maaih maanc dau liuz, mbuo maaih maanc naaic jienv mingh norm hlaax mbuo oix naaic nyungc longc qaqv naaic oc. Ih muonz jangx gaengh cuotv, njang hnoi nzuonx mingh maaih maanc aengx jangx, jangx jienv liuz haaix zanc jangx duqv maaih maanc naaic daaih liuz, yie mbuo oix maaih oix bun fin-saeng mbuo tengx jienv dau. Hnangv nor fin-saeng mbuo biu mingh da'nyeic kang oc, da'nyeic kang maaih naaic, weic haaix diuc mbuo longc leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix, maiv longc wuov ganh norm hnoi, mv longc hnangv Yiutai Mienh ninh mbuo longc wuov gorngv Sabato nyei hnoi oc. Hnangv naaiv nor, naaiv yaac benx wuov yietc dauh muoc duqv gorngv benx waac daaih naaic, gorngv taux gorngv wuov, ih zanc maaih njaaux nyei mienh daaih njaaux gorngv mbuo longc wuov leiz-baaix luoqc zoux leiz-baaix gauh horpc, weic zuqc loz-ngaengc buv funx leiz-baaix luoqc benx wuov Sabato hnoi, Tin-Hungh dingh gong hnoi naaic benx leiz-baaix luoqc wuov hnoi. Leiz-baaix luoqc se Janx-Taiv waac gorngv วันเสาร์, yie mbuo America waac gorngv Saturday. Wuov zoux nyungc ih zanc Yesu mienh daaih longc Sunday fai วันอาทิตย์ se benx leiz-baaix hnoi. Naaiv mbuo guangc wuov loz-ngaengc buv nyei waac fai, wuov mbuo mv longc, mbuo guangc wuov Sabato hnoi fai nor, yie oix tov dau naaiv. Muoc ninh gengh kuonx hnyouv camv nyei gorngv laaix deix waac njaaux zoux bun jiu-baang mienh dongh haiz hnangv maaih deix gorngv wuov leiz-baaix luoqc, maaih deix gorngv leiz-baaix hnoi naaic, yie mv mingh zoux leiz-baaix aqv. Yie zanc naaic, mv hiuv longc haaix hnoi gauh longx aqv, mingh ndeic fai mingh ganh nyungc gauh longx naaic, zanc naaic guangc jienv mv zoux leiz-baaix caux mienh muoz naaic, zoux bun leiz-baaix jiu-baang huaang. Ninh se waac naaic se hnangv nor oc. Naaiv mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, liuz mbuo haih duqv longc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo hiuv gorngv mbuo weic haaix diuc longc wuov leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix yiem haaix daaih. Zimh muangx jienv oc, mv cingx daaih mv njormh. Haih duqv dau dau ganh dauh. Jiex daaih oc, da'yietv se weic haaix diuc? Se da'yietv se weic zuqc Ziouv Yesu panh nangh yiem leiz-baaix hnoi. Mbuo zeiz nyei wuov, yiem wuov Nzamc Leiz-Latc da'hmz zaang caux wuov Cuotv I^yipv 20 zaang gorngv taux Tin-Hungh bun 10 diuh lingc Mose. Da'feix diuh lingc aeqv, gorngv heuc mbuo siou, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau 6 hnoi, da'cietv hnoi Tin-Hungh dingh gong. Da'cietv hnoi naaic benx nduov wuov วันเสาร์ fai nduov wuov Saturday. Liuz aeqv, naaic norm hnoi heuc mbuo da'feix ginc nyei 10 diuh lingc gorngv heuc mbuo zuqc siou liouh dingh gong hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, nduov wuov, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac yiem Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih, Ziouv Yesu yaac mingh caux jienv Yiutai Mienh zoux leiz-baaix yiem wuov ziec-dorngh wuic buangh nyei dorngx, heuc synagogue wuov, ธรรมศาลา, Janx-Taiv waac gorngv ธรรมศาลา. Ziouv Yesu yaac caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem wuov, nduov wuov Saa^mbaa^do hnoi, se benx nduov wuov dingh gong hnoi, Yiutai Mienh nyei dingh gong hnoi. Se nduov wuov, Ziouv Yesu yaac hnangv naaic nyei. Mbuo buatc yiem nduov wuov Gong-Zoh Ging-Sou, Baulo yaac mingh caux jienv Yiutai Mienh yiem wuov Esie Saengv dongh ninh cuotv mingh zoux zunh doz wuov, yiem E^fe^so la'haic, mingh taux caux jienv mienh buangh yiem wuov wuic buangh, wuic dorngh วันเสาร์, orqc, yaac maaih nyei. Hnangv nor, nduov wuov, maiv gunv Baulo nyei ziangh hoc se daaih Yesu paan-nangh leiz-baaix hnoi mi'aqv, mv baac ninh se mingh caux Yiutai Mienh zoux leiz-baaix วันเสาร์ yaac maaih nyei. Mingh taux wuov luonx leiz la'haic. Hnangv naaic, mv baac mbuo buatc taux gorngv, yiem Ziouv Yesu paan-nangh daaih nqa'haav, Yesu nyei sai-gorx mbuo naaic daaih nduov wuov buangh doic maeqv njuov la'haic, zoux leiz-baaix la'haic, yietc zungv longc nduov wuov Sunday fai วันอาทิตย์ fai leiz-baaix hnoi. Ninh mbuo longc norm hnoi. Mbuo daaih mangc Yo^han 20 zaang da'yietv yiemc. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi. Gorngv taux wuov norm leiz-baaix da'yietv hnoi naaic, da'yietv hnoi naaic ei Yiutai Mienh nyei liqc, ei Yiutai Mienh nyei nduov wuov liqc naaic daaih benx Sunday nyei, benx วันอาทิตย์ nyei. Leiz-baaix da'yietv hnoi naaic. Gorngv mbuo naaiv yiem maiv ziangh hoc dorh meih mbuo mingh mangc ninh mbuo nyei liqc, mv baac bun mbuo hiuv gorngv, dongh gorngv leiz-baaix nyei da'yietv hnoi naaic benx Sunday oc. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa mingh wuov zouv, buatc mbaeqc zouv gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tuix nqoi mi'aqv. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, daaih gorngv taux nduov wuov Ziouv Yesu paan-nangh cuotv daaih, sai-gorx mbuo aengx tiux mingh, Bide mbuo aengx tiux mingh, buatc nduov wuov Yesu paan-nangh daaih. Hnangv nor, Yesu mv yiem wuov zouv aqv. Se mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix nyei, wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi se Sunday wuov norm nziouv nyei, Ziouv Yesu paan-nangh. Hnangv naaic, nqa'haav mbuo buatc taux Ziouv Yesu yaac hinc bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Gorngv nqa'haav yietc norm leiz-baaix daaih doix jienv Sunday naaic. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix doix jienv Sunday, sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomatv yaac caux jienv ninh mbuo yiem. Gaengh yaac porv jienv nyei, mv baac Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov wuov sai-gorx mbuo duqv gapv zunv yiem leiz-baaix hnoi, yiem naaiv norm biauv, liuz aeqv, nduov wuov Ziouv Yesu duqv daaih hinc bun ninh mbuo buatc. Liuz aeqv, Tomatv maiv duqv caux ninh mbuo yiem. Tomatv oix hluo. Sai-gorx mbuo mbuox ninh gorngv Yesu daaih hinc ninh mbuo buatc ninh mv sienx. Nduov wuov Tomatv oix hluo Yesu nyei buoz-zaangv caux ninh la'nyapv, dongh zuqc caangx nzopv wuov, Ziouv Yesu aengx hinc nzunc bun Tomatv buatc. Liuz aeqv, Tomatv za'gengh duqv hluo, liuz ninh gengh zieqv duqv Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo buatc hnangv nor, Yesu paan-nangh leiz-baaix hnoi, mbuo cingx daaih longc leiz-baaix hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh, zoux leiz-baaix. Jiex daaih, Baulo mbuo longc leiz-baaix hnoi gapv zunv zoux leiz-baaix yiem Gong-Zoh Ging-Sou. 20 zaang da'cietv yiemc. Wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi ni, wuov norm leiz-baaix daauh hnoi se daaih benx Sunday, benx วันอาทิตย์. Baulo mbuo caux sienx nyei mienh oc, yie mborqv ndorpc mingh, maeqv njuov weic jangx Yesu. Ninh mbuo gapv zunv maeqv njuov weic jangx Yesu, hnangv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo zoux, fai gapv zunv nyanc weic jiu tong. Wuov zanc Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh, ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix zuqc cuotv jauv ziouc gorngv waac njaaux, gorngv waac ndaauv nyei, ndaauv muonz. Maaih dauh lov njormh laengz haaix ndortv daic wuov. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv Baulo dorh mienh nyanc singx hnaangx, gapv zunv jiu tong, zoux leiz-baaix njaaux Ging-Sou, zunh doz njaaux ninh mbuo yiem naaiv leiz-baaix nyei daauh hnoi, da'cietv yiemc gorngv wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi, dorn daaih maaih leiz gorngv benx leiz-baaix hnoi hnangv nor. Liuz jiex daaih mbuo aengx mangc taux wuov Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'nyeic yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'nyeic yiemc, mbuo buatc taux gorngv wuov Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang fongc horc nyaanh yiem gapv zunv zoux leiz-baaix nyei hnoi. Ninh gorngv norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi ni, leiz-baaix nyei da'yietv hnoi naaic benx Sunday, benx วันอาทิตย์, benx leiz-baaix hnoi, leiz-baaix da'yietv hnoi benx leiz-baaix hnoi. Hnangv naaic, norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maiv zuqc gapv nyaanh aqv. Yie taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo paaiv haaix dauh, haaix deix mienh mingh nor, yie ziouc bun fienx, bun cing ninh mbuo dongh haaix dauh, yaac bun ninh mbuo dorh wuov deix gapv daaih nyei nyaanh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv se Ko^lin^to jiu-baang mienh. Baulo mbuox ninh mbuo gorngv taux leiz-baaix hnoi naaic, da'yietv hnoi, leiz-baaix nyei da'yietv hnoi naaic benx Sunday nyei, benx วันอาทิตย์ nyei. Ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc naaic bun ninh mbuo fongc horc nyaanh, ei ninh mbuo zornc duqv daaih nyei, daaih fongc horc. Fongc horc liuz taux Baulo jiex jauv daaih taux ninh mbuo wuov, ninh mbuo mv zuqc nduov aengx gapv aqv, se daaih duqv Sunday duqv gapv mi'aqv, leiz-baaix hnoi duqv gapv mi'aqv. Liuz jiu mienh caux jienv Baulo cuotv jauv mingh dorh deix nyaanh mingh tengx Ye^lu^saa^lem nyei Yesu mienh, dongh wuov zuqc ging-borqc, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic zuqc ging-borqc wuov. Liuz Ko^lin^to jiu-baang mienh haih duqv dorh ninh mbuo fongc horc nyei nyaanh fai ziepc gouv nyei yietc gouv mingh dengv ganh norm dorngx. Hnangv naaic, yiem naaic daaih mbuo se daaih zoux leiz-baaix, leiz-baaix hnoi liuz aeqv, nduov wuov, mbuo se daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo se maaih fongc horc nyaanh. Hnangv nor oc. Naaiv se nduov wuov benx taux weic haaix diuc ih zanc mbuo longc leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix. Nduov wuov mv zeiz dorh daaih div Saa^mbaa^do oc. Mv zeiz dorh daaih div Saa^mbaa^do. Saa^mbaa^do nyei hnoi yiem loz-ngaengc buv wuov daaih maaih yiem jienv naaic, mbuo mv haih zorqv cuotv. Mv baac yiem Ging-Sou yaac maiv paaiv gorngv meih zoux leiz-baaix naaic oix zuqc longc Sunday hnangv oc. Ganh norm hnoi mv maaih leiz zoux leiz-baaix oc, yaac mv maaih haaix norm dorngx hnangv naaic nor gorngv. Mv baac yiem mbuo zieqv taux Ziouv Yesu paan-nangh leiz-baaix hnoi, yaac yiem sai-gorx mbuo duqv zoux jiex daaih nyei, nqa'haav Yesu paan-nangh nyei naaic, ninh mbuo daaih longc leiz-baaix hnoi, mbuo ziouc longc leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix yaac duqv nyei, duqv nyei. Se gorngv mienh muoz haiz nduov wuov hnangv maaih deix daaih lorz yie mbuo leiz-baaix dorngh oc, maaih jauv baav janx, sienx Yesu janx daaih lorz yie mbuo leiz-baaix dorngh, yie mbuo longc weic zoux leiz-baaix, yie mbuo leiz-baaix dorngh maiv kungx. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic วันเสาร์ duqv nyei fai? วันเสาร์ lungh maanc hmuangx duqv nyei. Liuz mbuo daaih hiuv duqv gorngv nduov wuov ninh mbuo gengh longc norm hnoi daaih bun zaangc Tin-Hungh, baaix ceng Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz gorngv yie longc naaiv gauh zuqc oc, mv zeiz. Mv zeiz gorngv longc naaic gauh zuqc, longc วันเสาร์ gauh zuqc, fai longc วันอาทิตย์ hnangv gauh zuqc, ganh norm hnoi maiv leiz zoux leiz-baaix aqv, mv zeiz hnangv nor. Oc, naaiv se weic haaix diuc mbuo longc leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix nyei waac-dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc, daaih taux da'nyeic joux waac-dauh gorngv taux weic haaix diuc mbuo longc leiz-baaix hnoi, jaax-nyungc maiv longc wuov Dingh Gong Hnoi, Sabato hnoi oc. Fin-saeng yaac duqv porv mengh, duqv buatc, duqv zorqv Ging-Sou nyei waac daaih dengv bun mbuo. Maiv zeiz la'guaih gorngv, maiv zeiz oix zoux ei hnyouv, mv baac yietc zungv lungh ndiev mienh dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, jaax-nyungc mbuo longc leiz-baaix hnoi buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Fin-saeng duqv zorqv Ging-Sou nyei yietc nyeic daaih dengv bun mbuo buatc oc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, naaiv se yiem Ging-Sou nyei waac hnangv jang fin-saeng gorngv nor, weic zuqc yiem Ziouv Yesu jiez gorn ndaangc Ziouv Yesu mv baac daaih fih hnangv nyei oc, longc wuov Sabato hnoi oc mingh wuov ninh mbuo nyei ธรรมศาลา mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac nqa'haav dongh Ziouv Yesu daic mingh liuz, paan nangh daaih, paan nangh daaih doix zuqc leiz-baaix hnoi. Yiem naaic jiez gorn dongh sai-gorx mbuo sienx Yesu mienh jiez gorn longc naaic norm hnoi benx, ninh mbuo heuc gorngv naaic norm hnoi se benx Ziouv nyei hnoi oc. Ziouv nyei hnoi. Hnangv naaiv cingx daaih jiez gorn longc naaic norm hnoi buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh daaih lauh ndaauv 2000 hnyangx jiex daaih oc, taux ih jaax hnoi daaih. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor, nzunc baav mbuo hnamv gorngv, o, yie leiz-baaix hnoi, naaiv se mv zeiz dauh dauh, mv baac hnamv baac dauh baav oc, guanh baav ninh gorngv nor, leiz-baaix yiem ninh mbuo dorngx fai ninh mbuo mv maaih leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, ninh mbuo oix zuqc mingh gouv mienh fai tov ganh norm dorngx daaih zoux leiz-baaix. Ninh mbuo leiz-baaix hnoi ganh deix ganh guanh ninh mbuo longc zoux leiz-baaix nyei, mbuo longc leiz-baaix luoqc yietc duqv nyei oc. Fai maaih deix naaiv se gorngv taux dauh baav oc, se gorngv ninh mbuo gengh dauh baav ninh mbuo mingh zoux nyei gong oc. Leiz-baaix hnoi ninh mbuo daaih maiv haih duqv dingh gong, ninh mbuo oix zuqc mingh zoux gong, bieqc gong zoux gong. Ninh mbuo maiv duqv zoux gong, ninh mbuo haih lorz ganh norm hnoi mingh zoux leiz-baaix duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Mv zeiz gorngv, o, mv duqv zoux leiz-baaix yaac mv zeiz aqv, hnamv Tin-Hungh gauh zoqc njiec ndortv deic nyuoqc aqv fai? Oc, se mv zeiz hnangv naaic. Naaiv se bun mbuo duqv bieqc hnyouv, mv baac gauh camv jiex dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac liuz bieqc hnyouv yietc nyeic oc, dongh mbuo zoux nyei jauv oc, gorngv mbuo gengh maaih sienx fim gengh hnamv Tin-Hungh fai oc, Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, mangc gaax, aengx Ziouv nyei hnoi, tov gorngv deix dien taux Ziouv nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi se yiem Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'10 yiemc, heuc wuov leiz-baaix hnoi benx Ziouv nyei hnoi. Sunday benx Ziouv nyei hnoi. Singx Lingh njiec daaih caux wuov sai-gorx mbuo yiem wuov Pentecost Day yaac wuov benx Sunday, benx leiz-baaix hnoi. Hnangv naaic wuov Yesu yaac paan nangh leiz-baaix hnoi cingx daaih heuc norm hnoi Sunday naaic benx Ziouv nyei hnoi. Hnangv naaic Yesu mienh mbuo daaih longc naaiv Ziouv nyei hnoi zoux leiz-baaix. Ok, naaiv nor, gu'liuz fin-saeng aac, maaih deix hnyouv aengx oix jaa bieqc taux naaiv kang oc. Koi dangh maiv oc. Yie laengz zingh fin-saeng mbuo taan naaiv lorqc liuz, yie gorngv taux se nduov wuov, mbuo Giduc mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi naaic hnangv Baulo fin-saeng gorngv yiem Lomaa 14 zaang wuov orqc liuz, gorngv mbuo hnoi-hnoi hnangv nor yaac longx fih hnangv nyei. Mbuo oix longc haaix norm hnoi yaac duqv, mbuo buoqc zaangc haaix zanc yaac duqv. Yiem da'yietv norm hnoi, da'yietv norm leiz-baaix mingh taux leiz-baaix cietv wuov hnoi, da'yietv hnoi mingh taux da'cietv wuov hnoi daaih, haaix hnoi yaac duqv nyei. Mv baac hnangv fin-saeng mbuo gorngv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, weic zuqc Ziouv Yesu yiem naaic nduov wuov da'yietv wuov hnoi benx mbuo nyei ih zanc mbuo heuc วันอาทิตย์ naaic, longc naaic buoqc zaangc daaih liuz, mbuo yietc zungv yaac ei jienv hnangv naaic zoux. Se jiex mingh naaic mbuo ei naaic se bun mbuo pou-tong mbuo jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei jauv. Mv baac jiex mingh naaic mbuo haaix zanc mbuo oix longc haaix hnoi buoqc zaangc yaac duqv, yiem haaix norm dorngx buoqc zaangc yaac duqv nyei. Gorngv mbuo naaic lorqc, yie oix tiuv, oix tiuv oc nduov wuov. Gorngv paan nangh naaiv joux waac naaiv se yiem wuov Guei Fuqv fin-saeng nyei dictionary ninh gorngv daaih nor, maaih eix leiz, maaih camv nyungc eix leiz deix hnangv gorngv, daic gau maiv nangc ziangx, aengx nangh daaih yaac duqv, aengx daic za'gengh daic mingh aengx nangh daaih yaac duqv nyei. Mv baac Ging-Sou naaiv ninh gorngv nangh daaih caux aengx nangh daaih hnangv, yie hnamv daaih longx nyei weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo naaic taux gorngv ndau wuov, mbuo naaic zoux hnyouv longc joux waac, joux waac naaic mv za'gengh daic nzengc. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv, paan nangh joux waac oc. Meih hnangv, zeiz nyei. Paan nangh joux waac. Gorngv nangh daaih gauh longx paan nangh. Liuz mbuo mienh muoz-doic gorngv ndau wuov yie mbuo oix zorc hnangv lorqc, yie mbuo zorc nqa'haav yie mbuo oix tiuv ei Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc. Yie norm daaih nduov mv hiuv gorngv paan nangh gauh longx fai yie nangh gauh longx, yie duqv gorngv naaic paan nangh daic mingh nangh daaih. Longx guei. Gorngv hnangv nor nor benx Ziouv nyei hnoi weic zuqc hnoi Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Hnangv nor nor norm hnoi benx Ziouv nyei hnoi. Liuz jang hnangv guei liemh fin-saeng gorngv nor, mbuo gengh zien maaih hnyouv buoqc zaangc naaic haaix hnoi yietc duqv nyei. Mv baac jang maaih dauh muoc naaic gaax oc gorngv wuov, yie mingh daaih taux naaiv norm laangz haiz gorngv naaiv deix sienx Yesu nyei mv baac 10 hnyangx aqv, mv gaengh buatc daaih zoux leiz-baaix yietc nzunc. Leiz-baaix yietv yaac mv daaih, leiz-baaix nyeic yaac mv daaih, leiz-baaix faam, leiz-baaix feix, leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv yaac mv daaih. Hnangv nor naaiv mbuo zingh gauh lorz hnoi mv buatc. Naaiv nor, oix zuqc zaah naaic, oix zuqc zaah naaic gaax meih mbuo, oix zuqc zaah naaic gaax mv deix sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, norm-norm ziangh hoc, norm-norm qangx, dongh mbuo oix zuqc buoqc zaangc, hnoi-hnoi mbuo oix zuqc buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zoux leiz-baaix benx sienx Yesu mienh yiem leiz-baaix hnoi hnangv oc, mingh zoux leiz-baaix, wuov norm, i norm ziangh hoc hnangv oc nyei fiem-fingx benx sienx Yesu mienh, yiem leiz-baaix dorngh hnangv, cuotv ga'nyiec mingh aengx benx yietc dauh yaac mv zeiz oc. Mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh naaic se norm-norm hnoi, norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc, mv gunv yiem gu'nguaaic mbong, mv gunv yiem ga'ndiev horngz, mv gunv yiem mungv, yiem biauv, yiem haaix ndau, mbuo nyei maengc daaih fih hnangv nyei zanc-zanc oix zuqc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo mingh leiz-baaix dorngh se dongh mbuo duqv gapv zunv mingh caux sienx Yesu nyei mienh oc, duqv mingh orn hnyouv, duqv mingh buangh doic, duqv mingh buoqc zaangc, duqv mingh jiu tong. Hnangv naaiv nor mienh muoz, jangx jienv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc mingh buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei aengx taux mbuo nyei youh laai oc, yaac fu fin-saeng, zingh mbuo zaah naaic hnyangx-jeiv yaac hiuv gorngv, o, yaac fu fin-saeng gengh oc, mv zeiz wuov zanc-zanc fin-saeng gengh gauh lunx deix oc. Hnangv naaiv nor, zanc-zanc fin-saeng nqa'haav laai deix, zanc-zanc fin-saeng aac. Yie fin-saeng mbuo ziex dauh gorngv zuqc nzengc mi'aqv. Yie haaix jaax mv zuqc jaa nor, yie kungx a'hneiv nyei zipv liuz, yie sienx gorngv muangx nyei mienh, muangx haic nyei mienh yaac a'hneiv nyei zipv hnangv nor. Se nduov gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, mbuo za'gengh sienx Yesu mienh za'gengh nduov hnangv haaix nor lorz jiex leiz nyei jauv, zuqc nyei jauv, mbuo yaac hoqc mi'aqv. Liuz mbuo yaac hoqc taux nduov camv nyei tengx mbuo yietc zungv zanc jienv yiem hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo haaix nyungc longx nyei zuqc zanc jienv yiem hnyouv. Naaiv mv deix fin-saeng njaaux naaiv zien waac, dorh Ging-Sou daaih dengv, tengx mbuo jangx taux hnangv jangx dauh muoc gorngv taux nduov ninh mbuo mv jauv mienh longc leiz-baaix luoqc zoux leiz-baaix fai longc leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix naaiv nor, mbuo mienh naaiv ih zanc nor, norm hoc nor gauh camv nor, daaih longc leiz-baaix hnoi. Yaac fu fin-saeng yaac gorngv mi'aqv oc, leiz-baaix hnoi se da'yietv hnoi mbuo maaih camv nyungc benx longx nyei jauv yiem naaic leiz-baaix hnoi nor. Wuov tov mv dauh youz fai muoc fai jangx ninh gorngv la'kuqv deix mingh liuz wuov, ih zanc mbuo mienh gauh camv daaih longc leiz-baaix hnoi. Aengx gorngv nzunc wuov leiz-baaix luoqc nor mbuo mienh nor mv nangc longc. Yie hiuv nor zungv haaix jaax mv maaih nor. Mv baac meih dingc hnyouv gorngv haaix hnoi gauh zien mv bei liuz naaic, jiex naaiv mingh meih dauh youz fai muoc gorngv meih dingc hnyouv longc leiz-baaix hnoi maah. Mbuo Iu-Mienh ih zanc gauh camv jiex daaih mingh naaiv leiz-baaix hnoi, aengx daaih ei naaiv Ging-Sou, ei naaiv yaac fu fin-saeng njaaux naaiv Ging-Sou. Mv deix Ging-Sou naaiv gengh zuqc nyei, meih aengx fiev fai ih zanc naaiv yaac fu fin-saeng ninh daaih zoux cuotv wuov daaih, mbuo meih aengx download daaih, aengx hoqc nzunc, aengx mangc nzunc yaac duqv nyei. Se gorngv mv jangx nor, aengx mangc nzunc. Se gorngv jangx nor longx haic aqv. Yaac fu fin-saeng gorngv naaiv, wuov Yesu nangh nyei hnoi, Yesu nduov wuov mbuo zoux se ei jienv maaih gouv. Mbuo gorngv loz-hnoi mienh gorngv maaih gouv, maaih laic nyei, maaih yietc nyeic nyei nyungc, mv zeiz guaih mbuo baamh mienh oix zoux zoux hnangv nyei. Nduov wuov ih hnoi mbuo hoqc naaiv gengh longx haic, longx haic bun mbuo. Yie gorngv ga'nyuoqc camv nor, nduov mbuo ziangh hoc nzengc, yie gorngv deix hnangv nor oc. Hnangv jangx wuov zanc-zanc fin-saeng gorngv nor gengh zeiz mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo oix zuqc lorz zien nyei jauv zoux, dongh oix zuqc lorz, hnangv jangx gorngv nor, oix zuqc lorz hnangv wuov hnoi lengc jeiv nyei jiex daaih wuov norm hlaax mbuo hoqc hiuv gorngv zien sienx Yesu nyei mienh se oix zuqc hnangv nor zoux yungz jiex daaih liuz, lorz Tin-Hungh jiu tong daux gaux mingh zoux leiz-baaix, lorz horpc nyei jauv zoux, jiex wuom nyei leiz fai, hnangv naaic nor, mv deix yietc zungv nyei jauv naaic benx dongh mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz mbuo ngorc oix lorz zoux mv deix jauv, jiex wuom nyei leiz fai, doqc Ging-Sou fai, mingh zoux leiz-baaix fai, mv baac mv zeiz mingh zoux zuiz oc. Hnangv naaic nor mv zeiz kungx gorngv, o, oix hungx jienv mingh zoux zuiz wuov deix nor, mv nangc zien aqv. Hnangv naaic nor mbuo gauh camv mbuo nyei fiem-fingx dongh mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien zoux yungz nyei mienh nor, mbuo oix mingh lorz Tin-Hungh gauh camv, oix mingh zoux horpc ei Tin-Hungh nyei eix gauh camv. Mv baac nzunc baav njiec, maaih nzunc baav se mbuo haih piatv nyei oc, mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh haih piatv nyei. Mv baac hnoi-hnoi piatv, hnoi-hnoi hungx jienv mingh zoux zuiz bung nor, meih ganh oix zuqc zaah dangh meih ganh, mbuo ganh nyei maengc ndaangc oc. Gorngv, o, mbuo benx zien sienx Yesu nyei mienh fai? Nor ga'kengx oix maaih hnyungv jaa deix mv kang ndaangc mbuo oix biu mingh. Laanh maiv hnyungv jaa oc. Da'hnangv fin-saeng mbuo gorngv naaic, mv zaqc zien-zien nor, ndau wuov zoux leiz-baaix naaic, hnangv mbuo mangc ndau wuov yiem wuov Yo^han Sou fai zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc Ziouv naaic, dongh oix zuqc longc mbuo nyei zien hnyouv caux lingh, Singx Lingh fai buoqc zaangc Ziouv. นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง wuov, laah, yiemc Ging-Sou meih mienh waac hnangv nor, mbuo yiem duqv doqc jiex mienh waac tov zuiz. Zien leiz caux Singx Lingh caux zien leiz buoqc zaangc. Naaiv hnamv daaih hnoi nor mv baac gorngv longc jienv longc jienv nyei weic zuqc mbuo dingc hnoi daaih weic zuqc yietc zungv gapv zunv daaih zoux leiz-baaix. Nzunc baav mv zeiz gorngv hnoi naaic za'gengh benx ndau wuov, benx hnangv jang guei liemh fin-saeng gorngv nor, hnoi-hnoi zungv daaih longx nyei nyuoqc, hnoi zungv daaih longx nyei, haaix norm hnoi zoux leiz-baaix daaih duqv nyei, mv dingc. Mv baac weic zuqc mbuo dingc naaic se mbuo ei wuov Ging-Sou ninh benx ndau wuov Singx Lingh, ndau wuov Ziouv nyei hnoi daaih zoux leiz-baaix orqc. Yiem loz Ging-Sou naaic se wuov nungc ndau wuov da'luoqc hnoi. Mv baac mbuo buatc bieqc daaih siang-Ging-Sou mbuo buatc Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv jiez gorn wuov, liepc jiu-baang nyei ziangh hoc wuov deix nungc nor, mbuo ziouc daaih gapv zunv norm hnoi daaih longc hnangv. Zien-zien nor longc jienv jiex naaiv yiem hnangv gorngv yiem Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc longc mbuo zien leiz caux mbuo nyei Singx Lingh lingh wuonh buoqc zaangc Ziouv, za'gengh maaih hnyouv buoqc zaangc Ziouv dongh norm longc jienv jiex. Mv zeiz gorngv leiz-baaix hnoi mv baac mingh mingh zueiz jienv m'njormh mv baac maiv hnyouv leiz, maiv mueiz yietc deix. Yie buonc hnangv nor. Mv baac nor gorngv longc jienv nyei fai leiz-baaix hnoi longc jienv nyei weic zuqc mbuo dingc daaih hnangv benx gorngv haaix norm ndau wuov mbuo nyei jiu-baang daaih haaix norm ndau wuov jiu-baang haaix norm guoqv haaix norm nzengc camv-camv nor mbuo daaih dingc nzengc aqv. Mv gorngv mbuo nyei Protestant fai benx Catholic mv baac mbuo daaih longc leiz-baaix hnoi nyei. Hnangv naaic nor hnangv jang eix leiz se gorngv mbuo jang gorngv taux gorngv haaix norm hnoi yaac duqv eix leiz se gorngv mbuo leiz-baaix hnoi mbuo daaih gauh camv mbuo oix zuqc dingc daaih liuz norm-norm dorngx mbuo longc leiz-baaix hnoi mv baac cuotv liuz hnangv jang gorngv nor, leiz-baaix hnoi mbuo maiv dorngx bieqc mingh zoux leiz-baaix mbuo oix zuqc mingh gouv mienh nyei fai, gouv ganh norm dorngx, tov ganh norm dorngx longc mbuo cingx daaih oix zuqc longc ganh norm hnoi fai, fai lengc jeiv nyei mbuo hnangv jang gorngv nor mbuo nyei gong daaih zoux nyei gong daaih doix zuqc leiz-baaix hnoi mbuo mv haih mingh leiz-baaix dorngh liuz mbuo cingx daaih haih lorz dinh norm hnoi zoux leiz-baaix. Mv baac gorngv taux mbuo haih lorz duqv, mbuo dingc duqv, mbuo daaih oix zuqc dingc leiz-baaix hnoi benx Ziouv pa'nangc nyei hnoi daaih juangc jienv zoux leiz-baaix orqc. Hnangv naaic nor, dangh yiem huov fin-saeng maaih hnyouv jaa mv gaax. Zuqc mbuo gapv zunv caux jiu-baang benx yietc guanh, benx yietc biauv mienh liuz nzunc hnoi gorngv mbuo jiu-baang dingc daaih gorngv mbuo oix zoux leiz-baaix naaiv norm hnoi oc, leiz-baaix hnoi oc. Naaiv mbuo daaih zuqc mingh gapv zunv caux mienh muoz oc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh fai la'haaix naaic, mbuo mv duqv hnyouv aqv. Ninh mbuo yiem norm hnoi cun doz, ninh mbuo yiem hnoi hoqc jiex Sunday school, ninh mbuo yiem hnoi gapv zunv buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh liuz, yie gorngv, yie mv zuqc caux ninh mbuo naaic, mv zeiz hnangv nor. Yie ganh maaih leiz-baaix naaic mv haih hnangv nor. Maaih zaangc caux ninh mbuo duqv hoqc hiuv. Mbuo ganh oix maaih mbuo ganh nyei ganh hnoi yaac duqv nyei nyungc. Mbuo gaax maaih mbuo ganh ganh hnoi wuov, caux mbuo nyei hnangv hnangv dauh Nipaa gorngv nor, mbuo mv zeiz kungx benx Christian วันอาทิตย์ hnangv, Sunday hnangv, mbuo benx hnoi-hnoi nitv fatv Tin-Hungh gapv jiu tong caux Tin-Hungh hnangv nor. Mv zeiz gorngv leiz-baaix hnoi, Tin-Hungh muangx mbuo zoux leiz-baaix hnangv, dinh hnoi ninh mv daaih, ninh daaih leiz-baaix hnoi mv zeiz, hnoi Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem hnoi. Hnangv gauh camv naaiv oc, maaih ziex norm dorngx mbuo yietc nongc wuov leiz-baaix faam wuov muonz benx daux gaux muonz, zoux leiz-baaix buoqc zaangc daux gaux fai mbuo yaac maaih ganh muonz oc, dongh mbuo heuc gorngv กลุ่มเซลล์ fai กลุ่มแคร์ fai mbuo gapv zunv oc, zoux jaa-dingh leiz-baaix oc, mbuo mienh nor heuc gorngv jaa-dingh leiz-baaix oc, mv baac janx nor heuc กลุ่มแคร์ fai กลุ่มเซลล์ oc, hnangv naaic nor zanc-zanc oc, oix zuqc zanc-zanc buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Gorngv kaav a'jang wuov, a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv taux yie lengc jeiv nyei jangx taux wuov dauh dorc mbuox dorc hnangv lorqc. Dorc aac, mv zeiz gorngv muangx Ging-Sou dongh muangx zunh doz ziangh hoc nzunc baav dorc njormh hnangv. A'jang fin-saeng gorngv maaih dauh mv baac muangx Beido fai Baulo zunh gau doz ninh jiex njormh da'hnangv ndortv, ndortv fongc muonz wuov. Zunh doz ndaauv dorh ndaamv muonz. O, ndaauv haic oc. Wuov zunh doz ba'laqc ndaauv haic. Mbuo mv baac aav lamh mv gaengh taux ndaamv muonz oc. Hnangv nor nor mv gaengh muangx lauh, mv gaengh njormh, mv gaengh njormh da'hnangv. Mv baac maaih ziex dauh biaux mingh njormh da'hnangv nyei loh. Ok, fon ndortv ndutv buoz mingh ndortv ga'ndiev borqv daaih ninh gorngv. Ok, hnangv nor mbuo aengx maaih yietc norm hoc dauh hnamv daaih, norm hoc dauh nor benx mv nangc ndaauv yaac mv nangc maaih hnyouv za'gengh nyauv nyei orqc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih mbuo aengx longc deix dien ziangh hoc weic naaiv norm ih muonz mbuo oix mingh dorng dangh naaiv deix hoc dauh liuz nqa'haav hnangv jiex yie gorngv nor maaih ziex dauh fiev waac naaic daaih. Mienh muoz, ih muonz mbuo fiev duqv naaic naaiv orqc, deix norm leiz-baaix hmz fin-saeng mbuo aengx mbenc jienv daaih dau. Liuz ih zanc mbuo ih muonz mbuo jangx mv duqv nor, maaih maanc nzuonx mingh oc, nzuonx mingh ih muonz buoz njormh. Liuz mangc gaax lengc jeiv nyei hnamv taux hnyouv fai maaih deix hnyouv oc, gunv fiev daaih oc, fungx daaih gorqv-kaeqv nyei Messenger fai yie mbuo nyei biaa dauh haaix dauh duqv nyei fai mbenc jienv orqc, deix norm leiz-baaix hmz aengx naaic daaih. Weic zuqc yie mbuo deix norm leiz-baaix hmz fin-saeng mbuo aengx mbenc jienv maaih a'jang yie duqv gorngv cuotv nyei orqc, maaih ziex norm nyei liuz, fin-saeng mbuo haih mbenc jienv aengx dau mv deix liuz, meih mbuo aengx maaih hnyouv aengx mbenc jienv oc, mbenc jienv yaac naaic daaih oc. Hnangv nor mbuo aengx mingh taux nqa'haav norm waac naaic gorngv, weic haaix diuc I^saa^laa^en bun nqoi benx i norm guoqv orqc, wuov jiex naamh bung caux baqv bung orqc. Nor aengx juix norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng oc. Nduov, mbuo buatc taux gorngv nduov, naaiv se benx nduov waac naaic dongh gorngv taux i norm guoqv nyei jauv orqc. Mienh muoz, nduov yie oix tov orn hnyouv mienh muoz mingh doqc nduov Da'yietv Hungh Douh 12 zaang 16 yiemc, doqc longx nyei liuz mienh muoz duqv buatc naaiv benx doqc hnangv deix ประวัติศาสตร์ nyei jauv, benx ประวัติศาสตร์ doqc benx nduov ninh nyei jauv-dauh, ninh daaih hnangv nor gorngv taux gorngv ninh yiem wuov I^saa^laa^en Deic-Bung, sin-ndaangc ninh mbuo benx deic-bung daaih, ninh mbuo maaih hungh diex, da'yietv dauh Saa^un hungh diex, da'nyeic dauh Ndaawitv hungh diex. Daaih taux da'faam dauh benx Saa^lo^morn, Ndaawitv nyei dorn, Saa^lo^morn benx hungh diex. Liuz yiem Saa^lo^morn daic mingh, Saa^lo^morn nyei dorn faaux daaih nzunc hnoi, ninh mbuo maiv horpc doic daaih maeqv benx i norm deic-bung naaic deix jauv-louc naaic yiem Da'yietv Hungh Douh 12 zaang mingh taux 16 zaang. Liuz aeqv, ndau wuov mengh mengh nyei yiem naaic gorngv muonc doqc nor meih hiuv duqv yaac kuh doqc nyei. Yie mv gorngv aqv, mv baac bun mienh muoz ganh doqc. Nor mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo bun nqoi benx i norm guoqv. Daauh norm guoqv se yiem wuov jiex bung, se heuc I^saa^laa^en, maaih I^saa^laa^en 12, maaih 10 fingx yiem naaic. Liuz aeqv, ndau wuov aengx maaih i fingx yiem wuov ndiev bung heuc Yu^ndaa. Ndau wuov zorqv benx bun nqoi benx i norm deic-bung mingh. Wuov jiex bung ganh maaih ganh nyei hungh, wuov ndiev bung ganh maaih ganh nyei hungh. Jiex mingh naaiv se benx hungh nyei mbuox. orqc, benx Meigaa nyei nzaangc, yie maiv qangx duqv faan. Mv baac mbuo hiuv buatc taux gorngv i norm guoqv jaa naaic maaih ganh nyei hungh. Wuov jiex yiem Yu^ndaa wuov ndiev bung maaih 20 dauh hungh. Yiem wuov jiex I^saa^laa^en bung maaih 19 dauh hungh. Liuz wuov yiem naaic hungh douh naaic, hungh douh sou se saauv taux deix hungh, caux deix hungh nyei eix leiz, caux deix hungh nyei wuov maengc, caux deix hungh dorh jiu dorh deic-bung naaic hnangv nor dorh, dorh taux haaix zanc deix, wuov maaih gorngv taux naaic oc. Wuov dauh dauh hungh yiem Yu^ndaa se benx Le^ho^mbo^am. Dauh dauh hungh yiem wuov I^saa^laa^en wuov bung benx Je^lo^mbo^am. Hnangv nor, liuz wuov tov mbuo doqc deix jauv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv wuov ninh jauv-dauh hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux gorngv yiem Yu^ndaa bung hungh maaih longx maaih waaic, yaac maaih longx nyei camv dauh nyei, beiv hnangv Aasaa longx nyei, beiv hnangv wuov Ye^ho^saa^fatv yaac benx longx nyei hungh, beiv hnangv Yo^ho^aatc yaac benx longx nyei hungh, Aa^maa^si^yaa yaac benx longx nyei hungh deix naaic. Mv baac mbuo mangc taux I^saa^laa^en wuov bung aqv, wuov 10 fingx wuov bung aqv, yietc zungv deix hungh waaic nzengc, benx wuov dorh mienh mingh baaix miuc-fangx la'haaix, wuov zoux waaic zoux mv benx haaix. Naaiv mbuo buatc cingx daaih wuov I^saa^laa^en wuov bung ndortv ndaangc, Aa^si^lie daaih mborqv ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh guaatv ninh mbuo mingh zoux nouh yiem 722 hnyangx ndaangc Yesu daaih. Liuz wuov nqa'haav wuov Yu^ndaa wuov bung cingx daaih ndortv, Yu^ndaa ndortv nqa'haav 586 wuov hnyangx, cingx daaih ndortv mbaang mingh Mbaa^mbi^lon daaih mborqv ninh mbuo, hingh ninh mbuo mingh, weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov naaiv se benx yietc norm chart bun mbuo buatc taux, benx norm fangx mbuo buatc taux i jauv hungh, maiv ziangh hoc faan benx mienh nzaangc. Maaih dauh youz naaiv mbuox daaih gorngv zuqc mborqv benx mienh nzaangc oc. Wuov kungx benx mienh nzaangc hnangv, bun mienh duqv doqc oc. Jangx yietc duqv gorngv Sunday jiex waac liuz leiz-baaix hnoi mbuo daaih gorngv jienv leiz-baaix hnoi. Mv baac mv duqv mborqv leiz-baaix hnoi, mborqv Sunday. Se weic zuqc wuov bun mbuo yietc zungv dongh hiuv Sunday benx norm hnoi, mbuo daaih hiuv duqv gorngv benx norm hnoi nyungc. Janx-Taiv waac maaih deix gorngv วันอาทิตย์ hnangv nor. Se gorngv mbuo naaiv ndaangc oc, se hnangv nor. Laaix wuov, waac naaic naaiv, waac naaic naaiv, dauh naaic naaiv ninh gorngv, weic haaix diuc nduov buatc I^saa^laa^en naaic nduov maaih hungh, maaih hungh, maaih hungh nyei. Buatc dauh baav hungh yaac gorngv taux nduov I^saa^laa^en nyei hungh, yaac dauh baav yaac gorngv Yu^ndaa nyei hungh. Naaic ninh gorngv haiz mv mengh baeqc dangh haiz weic haaix diuc maaih yietc norm guoqv hnangv yaac maaih i nyungc hungh, maaih Yu^ndaa hungh caux I^saa^laa^en hungh. Hnangv nor se ih muonz nor hnangv daaih nduov dorh bieqc hnyouv lorqc, weic zuqc nduov I^saa^laa^en naaic nduov paaiv benx i norm guoqv mingh. Mv zeiz i norm guoqv, mbuo mienh waac heuc hnyouv naaiv nor, nduov gauh san naaiv nduov mbuo heuc hnyouv nor, paaiv benx, mbuo paaiv benx i kang fai mbuo heuc i kang fai i norm guoqv, mv zeiz i norm guoqv saah? สองอาณาจักร สองอาณาจักร i norm guoqv. Mbuo daaih heuc i norm guoqv oc. Yie nor daaih bun nqoi nyei, da'hnangv เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้. Hnangv nor bun nduov bieqc hnyouv duqv longx gorngv wuov jiex bung nor se heuc I^saa^laa^en oc. Ndiev bung nor se heuc Yu^ndaa. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hungh. Hnangv nor ninh mbuo daaih heuc gorngv I^saa^laa^en hungh diex aengx caux Yu^ndaa hungh diex nor oc. Aengx taux nduov meih aengx joux waac gorngv heuc nduov ทำไม Manatse naaic maaih nduqc hnangv gorngv ครึ่งเผ่า maaih ndaamv-buonc hnangv, mv buangv yietc buonc aqv. Ndaamv-fingx hnangv. Hnangv gorngv nduov dieh norm fingx nor, I^saa^laa^en naaic maaih 12 fingx orqc. Dieh norm fingx nor buangv nyei, mv baac ทำไม zuqc weic haaix diuc Manatse naaic maaih ndaamv-fingx hnangv. Hnangv naaiv nor, mienh muoz laengz jeiv nyei hnangv, yiem mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nor mbuo bieqc hnyouv oc, weic zinh ndaangc mbuo Việt Nam ninh heuc maaih Việt Nam เหนือ Việt Nam ใต้ oc, ninh mbuo bun nqoi benx i bung oc. Hnangv naaiv nor, maaih Naamh bung caux Baqv bung liuz aeqv, yiem naaiv kang buatc yietc kang aqv dangh, mangc gaax fin-saeng mbuo maaih hnyouv jaa. Yiem naaiv kang jauv dongh mbuo buatc taux baamh mienh nyei hnyouv oc, yiem naaiv I^saa^laa^en zinh ndaangc, hnangv jangx yie fuqv fin-saeng gorngv nor, zinh ndaangc dongh wuov mbuo buatc taux gorngv Saa^ul oc zoux hungh, Ndaawitv zoux hungh, Saa^lo^morn zoux hungh naaic, ninh mbuo benx yietc norm guoqv hnangv oc, gunv jienv yietc dauh hungh hnangv. Mv baac nqa'haav Saa^lo^morn hungh nzuonx seix mingh daic mingh, ninh nyei dorn mbuo nzaeng nor maah. Baamh mienh nyei hnyouv nzaeng zoux hlo wuov nyungc nor maah. Weic haaix diuc yietc norm leiz-baaix dorngh aengx caeqv benx i norm leiz-baaix dorngh, aengx caeqv benx buo norm leiz-baaix dorngh. Naaiv nyungc eix leiz aqv, mienh muoz, dongh naaiv nyungc eix leiz oix zoux hlo, oix zoux hlo, nzaeng zoux hlo. Wuov dongh naaiv aqv, hnangv naaiv nor mbuo buatc gorngv weic haaix diuc zoux hnyouv oix zuqc nzaeng, oix zuqc bun nqoi, se weic nzaeng zoux hungh nyei jauv, nzaeng zoux hlo nyei jauv, mbuo baamh mienh nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih gorngv bun hnyouv I^saa^laa^en Guoqv maaih wuov jiex bung, I^saa^laa^en, Yu^ndaa, caeqv nqoi oc. Hnangv naaiv nor liuz aeqv, naaiv se gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc bun nqoi. Liuz aeqv, mba'hnoi gorngv wuov Meiv Guoqv oc, yietc norm guoqv, yietc norm leiz-baaix dorngh caeqv, caeqv liuz aengx caeqv, bun liuz aengx bun, yietc norm bun nqoi benx i norm, i norm aengx bun nqoi benx buo norm, biei norm. Ih zanc Taiv deic maaih maaih loh. Ih zanc Janx-Meiv Guoqv Taiv deic maaih maaih, mienh nyei laangz maaih maaih, mienh nyei jiu-baang, dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang maaih maaih oc. Hnangv naaiv nor se laaix hnyouv, laaix mienh nyei hnyouv nzaeng zoux hlo zoux maux, ceng-hlo zoux maux oc. Nyungc nyei hnyouv se dongh Tin-Hungh nzorng haic nyei oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dorh jienv oc. Nor mangc gaax naaiv deix fin-saeng, gu'liemh fin-saeng caux wuov gu'liemh fin-saeng maaih deix hnyouv oix jaa oix tipv deix dien lengc jeiv nyei naaiv kang oc. Mbuo nqa'haav laai fai cuotv liuz naaiv haiz hnamv taux diuh nyungc yaac gorngv diuh nyungc duqv nyei, jaa deix diuh nyungc duqv nyei. Jangx mbuo gorngv maiv naaiv se ndaam-fingx wuov yietc duqv nyei. Yie gorngv naaiv kang ndaangc laaix, yie gorngv taux se ndo wuov, nziex mbuo naaic gaax deix jauv naaic laaix haaix nyungc gorn-ndoqv mv baac se gorngv mbuo mangc wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang, lengc jeiv nyei yiem 30 taux 35 yiemc nor, mbuo buatc zien, mbuo buatc cing nyei gorngv, naaiv deix I^saa^laa^en Mienh bun zoux i norm guoqv se laaix Saa^lo^morn nyei zuiz. Mbuo doqc dangh yiemc maah, naaiv yie doqc nduqc yiemc hnangv. Yie naaiv 11 zaang, Da'yietv Hungh Douh 11 zaang wuov 33 yiemc ninh gorngv, Yie hnangv naaiv zoux weic zuqc ninh guangc yie mingh zaangc Sai^ndorn Mienh nyei Atc^taa^lotv zienh nyeiz, Atc^taa^lotv nyei zienh nyeiz, caux Mo^apc Mienh nyei ndo wuov Ke^motv zienh, caux Aamon Mienh nyei Mo^lekv zienh. Ninh maiv yangh yie nyei doz-leiz. Ei yie mangc ninh yaac zoux maiv horpc, maiv gan yie nyei lingc caux leiz laatc hnangv ninh nyei die, Ndaawitv nor. Naaiv se gorngv mbuo doqc faaux gu'nguaaic diqv dien nor, Tin-Hungh nyei douc waac mienh Aa^hi^yaa wuov, Tin-Hungh ganh bun ziangx ninh daaih, ninh buangh wuov dauh wuov Ye^lo^mbo^am naaic, ninh jaa-ndaangc bun daaih ninh betv ninh nyei lui zoux 12 deix daaih aqv. Bun ninh ganh nyei siang-lui laaix ninh betv zoux 12 deix daaih heuc naaic, Ye^lo^mbo^am zorqv 10 kuaaiv, liouh i kuaaiv wuov ndiev Yu^ndaa bung hnangv, yiem naaic daaih aqv. Nqa'haav Tin-Hungh ganh bun cing ninh cuotv daaih yiem wuov, yiem ga'ndiev 12 zaang wuov nor ninh gorngv taux deix jauv cuotv daaih aqv. Hnangv naaiv mbuo buatc da'yietv duqv zuqc maeqv nqoi se laaix Saa^lo^morn nyei zuiz. Mbuo jangx duqv nyei lorqc. Ndo wuov, yie loc jangx taux ga'naaiv deic-bung nyei baeng yie mv hiuv, mv baac yie hiuv duqv gorngv Laauh deic nyei baeng zinh ndaangc ninh mbuo heuc Gorngv-Panv. Gorngv-Panv naaic weic zuqc ndo wuov Gorngv-Panv laaix weic zuqc ndo wuov yietc dauh Gorngv-Panv naaic zoux domh bieiv naaic ninh oix zuqc maaih 1000 dauh baeng, zungv mv maaih aqv. Nziex 500-600 dauh baeng hnangv ninh mbuo yaac heuc mi'aqv. Mv baac Saa^lo^morn gorngv maaih 700 dauh auv, maaih 300 dauh qiex ceix auv zungv benx Gorngv-Panv mi'aqv orqc. Naaiv, mv baac ndo wuov, Ninh longc da'ziex dauh qiex auv daaih aqv. Ninh auv baeng ninh mingh mv bung, zoux dauh ninh nyei auv nyei zienh. Baeng mingh bung zoux dauh ninh auv nyei zienh bun ninh mbuo baaix. Yietv mbuo nyei bieiv hnangv nor nor, daaih mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix zungv oix zuqc maaih buonc ninh dorh jienv baeqc fingx leih Tin-Hungh go. Aeqv, laaix norm dorngx aeqv, Tin-Hungh cingx daaih bun qangx ndo wuov zorc ninh, njaaux ninh. Tin-Hungh ganh bun naaic deix i norm deic-bung maeqv daaih, naaic yietc norm deic-bung maeqv zoux i norm deic-bung lorqc. Hnangv naaiv nor se ndo wuov jangx jienv gorngv mbuox mbuo, haaix jangx wuov Wuonh-Ceng fin-saeng gorngv taux mv dungx maeqv jiu-baang naaic zeiz nyei. Ndongc mbuo yaac oix zuqc jangx jienv mbuo mv dungx leih Tin-Hungh go, mbuo mv dungx zoux dorngc Tin-Hungh mingh. Mbuo mienh naaic gorngv mingh baaix miuc-fangx, mbuo ih zanc yiem mbuo mbu'ndongx naaiv daaih mbuo maaih mbuo zaangc mienv, mbuo maaih mbuo nyei baaix miuc-fangx deix i nyungc gauh camv jiex. Ih zanc maaih jiem yiem caux jienv liuz, nduov mbuo maaih camv nyungc jaav nyei caux jienv aqv. Liuz, gorngv mienv nyei jauv naaiv daaih nzengc duqv naaic, mienv caux maaih miuc-fangx gauh camv. Liuz naaiv mbuo zuqc jangx jienv mv dungx bun deix pli plaaix daaih baeng mbuo, zienh daaih baeng mbuo, dongh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx bun mbuo baeng mbuo benx zienh daaih bun mbuo baaix deix jaa-dingh jaa-dorngx. Liuz Tin-Hungh oix goux jienv mbuo orqc. Gorngv mbuo maaih deix jauv cuotv nor, deix jauv yietc zungv haih bieqc benx ndo wuov, hnangv jangx fin-saeng gorngv ceng-hlo nyei jauv, nzaeng zoux hlo nyei jauv haih bun nqoi orqc. Hnangv nor, laengz zingh oc gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Guei Liemh fin-saeng duqv dorh mbuo mingh taux buatc taux ninh nyei gorn-baengx, zien-zien gorn-baengx se laaix zuiz orqc, laaix zuiz, laaix Saa^lo^morn zoux nyei zuiz. Hnangv nor, setv mueiz oc, zanc-zanc fin-saeng orqc aengx jaa deix nyungc liuz, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv orqc. Yie yietc zungv fin-saeng gorngv zuqc nzengc mi'aqv nor, yie ganh gorngv joux se bieqc hnyouv taux mbuo maeqv guoqv maeqv ziou se laaix mbuo baamh mienh hnyouv hlo, hnyouv oix mv oix mienh gunv mbuo, mbuo oix mbuo ganh gunv mbuo ganh benx, mbuo oix benx nyei ganh Janx-Taiv waac gorngv อำเภอใจ wuov, se haih benx deix jauv. Liuz nor, ceng-hlo nyei jauv, mv baac baamh mienh naaiv mbuo, mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo caux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix zuqc muangx mbuo nyei Tin-Hungh, se mv dungx ceng-hlo bun Tin-Hungh, oix zuqc muangx waac Tin-Hungh. Liuz nor yie haiz maaih dauh fin-saeng ninh, mbuo Esie mienh lorqc, fin-saeng ninh gorngv, ninh zunh doz gorngv taux mbuo maaih nduoh dauh fin-saeng 10 dauh, yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic maaih 10 dauh mienh maaih youz zuiz nor, Tin-Hungh oix zoux hnangv mbuo gorngv ndau mbienv nzengc, Tin-Hungh yaac zoux duqv nyei. Hnangv nor yie haiz mv joux waac nor yie muangx daaih nor, wuov yie yaac mv yiem naaic nyei. Nduoh dauh fin-saeng 10 dauh youz zuiz nor, youz baamh mienh zoux zuiz nor, Tin-Hungh a'hneiv oix tiuv norm lungh ndau siang daaih yaac ih zanc yaac duqv nyei. Mv baac mv maaih mbuo naaic mienh nyei. Yie jangx taux yie ganh yaac mv yiem naaic. Nor se daaih wuov, bun mbuo jangx taux gorngv maeqv ziou, maeqv fouv, maeqv guoqv nyei dorngx se daaih laaix baamh mienh hnyouv hlo, caux Tin-Hungh yaac hnyouv hlo. Mbuo ganh oix ceng mbuo ganh, oix longc mbuo ganh nyei mengh dauh, mv longc Tin-Hungh nyei mengh dauh. Naaiv se setv naaiv hnangv lorqc, bun zungv bieqc hnyouv taux naaiv. Tov dau deix wuov Maa^naa^se nyei jauv oc. Maa^naa^se wuov I^saa^laa^en Mienh 12 fingx, deix 12 fingx naaic se daaih Yaakopv nyei fu'jueiv 12 dauh oc, benx yietc dauh benx yietc fingx. Nor ndo wuov, mv baac taux Maa^naa^se naaic ndo wuov, fingx naaic ndo wuov dongh ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac mingh taux naaic Maa^naa^se naaiv fingx, ndo wuov maaih deix nyunc yiem wuov maengx bung sic ndaaih. Aengx maaih buonc aeqv, gan jienv ndo wuov Joshua bieqc jiex wuov bung Kaa^naa^an bung sic ndaaih aqv. Liuz dongh ndaamv-buonc aeqv, za'naaic ndo wuov mv caux jienv jiex sic ndaaih aqv, yiem maengx bung sic ndaaih. Naaic ndo wuov mbuo mangc ndo wuov, deix jauv naaic mbuo mangc yiem Ging-Sou oc, ndo wuov gorngv taux naaic, yiem ndo wuov Saauv Mienh Sou, ndo wuov 13 zaang, aengx Saauv Mienh Sou yiem, Joshua 13 zaang, Saauv Mienh Sou 34 zaang. Ninh gorngv taux deix jauv, ndongc wuov, buatc taux ninh mbuo bun nqoi benx ndongc wuov ndaamv-fingx aeqv, ndaamv-fingx mienh aeqv, yiem maengc bung ziqc Jor^ndaen Ndaaih, ndaamv-fingx mienh aeqv, ziec Jor^ndaen Ndaaih mingh caux jienv ndongc wuov Yo^su^waa. Hnangv naaic cingx daaih heuc gorngv ndaamv-fingx mienh, ndongc wuov mv kangv jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh yiem bung, naaiv benx ndongc wuov dingc daaih, ndongc wuov oix longc ndau-touv yiem bung nyungc. Hnangv naaic, laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh nyei ih muonz oc, mbuo buo dauh fin-saeng duqv mbenc daaih oc, yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc waac dau daaih dau mbuo mienh muoz ih muonz mbuo duqv juangc jienv oc, hoqc hiuv taux buo kang dau, buo kang nyei waac naaic oc, nor bun mbuo duqv hoqc hiuv nor mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Jiez gorn caux ih hitv daaih juangc jienv yiem naaiv oc, i norm ziangh hoc nyei dorngx dongh mbuo duqv juangc jienv oc, muangx dau waac naaic nyei jauv. Hnangv naaiv nor, yiem dingh muonz oc, dingh muonz leiz-baaix hmz mbuo aengx daaih nqaang daaih weic zuqc a'jang mienh muoz yaac duqv naaic camv joux waac naaic nyei liuz, hnamv daaih aengx maaih camv kang nyei waac dau dongh fin-saeng mbuo aengx oix mbenc jienv daaih dau bun mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv nor mbenc jienv oc liuz mbuo hnamv gaengh cuotv mv benx hnyungv oc. Dingh norm leiz-baaix hmz aengx mbenc jienv oc, maaih hnyungv waac naaic gunv mbenc jienv daaih oc. Yie mbuo oix zipv deix mbuo waac naaic dongh yie mbuo mangc liuz zaah liuz gorngv, o, qiemx zuqc horpc zuqc jienv nyei dongh oix zuqc dau nyei nor, yie mbuo oix liuc leiz daaih liuz aeqv, heuc fin-saeng mbuo tengx mbenc oc, daaih dau mbuo. Hnangv naaiv nor ih muonz nyei gong-bou se hnangv naaiv liuz aeqv, setv mueiz oix jiu tong bun mbuo box deix fienx oc. Mv dungx la'kuqv oc, njang hnoi hmuangx mbuo aengx daaih nqaang daaih buangh doic oc. Ih muonz leiz-baaix hmz, njang hnoi hmuangx leiz-baaix luoqc, lengc jeiv nyei mv dungx la'kuqv mbuo aengx maaih yietc norm gong dongh longc jienv haic, zeiz nyei norm-norm hnoi dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv longc jienv nyei, mv baac lengc jeiv nyei njang hnoi hmuangx mbuo oix juangc jienv maaih yietc norm hoc laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv se mbuo duqv siou ziangx oc Ging-Sou nyei waac, duqv doqc ziangx Ging-Sou nyei waac yiem 12 hnyangx oc, yiem Tin Deic Douh doqc taux Laauc Yaangh duqv doqc dorng daaih, ih zanc duqv zoux ziangx daaih aqv. Hnangv nor nor njang hnoi mbuo oix juangc jienv bieqc daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mv dungx la'kuqv oc, mv dungx piatv oc. Yiem naaiv gu'nyuoz mbuo maaih camv nyungc nyei jauv-louc duqv daaih porv mengh oc, daaih jiu tong yaac maaih ziex norm guoqv nyei lengc jeiv oc, wuov norm-norm guoqv yaac maaih paaiv mienh daaih gorngv laengz zingh nyei waac oc, yaac maaih ziex nyungc nyei jauv yaac hiuv duqv deix ninh nyei jauv-louc gorngv jiez gorn nyei naaiv norm gong yaac hnangv nor jiez gorn daaih, hnangv nor nor duqv jiu tong yaac mbuo yaac hnamv jienv mbuo duqv haiz nyei. Mv baac hnangv jangx jienv oc, njang hnoi hmuangx hietc norm ziangh hoc fih hnangv nyei yiem naaiv Taiv deic oc, hietc norm lungh muonz zanc, yiem Meiv Guoqv se juqv norm lungh ndortv zanc oc, njang hnoi se daaih buangh yie oc, Lai Jiem, Kaeqv Fuqv oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv yie Fuqv fin-saeng aengx caux jienv yietc dauh dorh oc, Meiv Siouc dorh caux Fuqv Jiem gorx oc, wuov Hanh Dorngh nor, wuov Jeff nor, ninh mbuo lengc jeiv nyei naaiv deix i dauh ninh mbuo yaac tengx dengv jienv oc naaiv norm gong taux ih zanc daaih oc, taux ziangx daaih hnangv nor. Yie bieqc hnyouv gorngv naaiv benx norm wuic, njang hnoi naaic benx bungx cuotv bun mienh muoz duqv longc, duqv hiuv duqv hnangv haaix nor lorz, hiuv duqv hnangv haaix nor longc naaiv muangx Ging-Sou nyei jauv liuz mbuo oix njaaux mbuo taux hnangv haaix nor bieqc haaix ndau mingh lorz, liuz haaix nor haih koi duqv daaih muangx. Njang hnoi naaic benx bungx cuotv nyei jauv. Mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh mi'aqv, dongh zinh ndaangc wuov, mv baac ih nzunc naaic benx bungx cuotv bun mienh hiuv, bun mienh haih njaaux mienh haaix nor haih lorz duqv buatc. Hnangv naaic se mv dungx la'kuqv oc mienh muoz, yiem dinh nzunc njang hnoi hmuangx mbuo daaih hiuv aqv. Liuz wuov dauh Fuqv Jiem gorx ninh daaih njaaux jienv mbuo gorngv mbuo haih bieqc mingh wuov website, mbuo haih mingh haaix norm dorngx zorqv oc, maaih porv mengh nyei yietc nyeic daaih jiu tong bun mbuo hiuv oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc. Nor setv mueiz oc, nqa'haav laai mbuo daux gaux oc, hnangv naaic nor. Yie tov zuiz lorqc, naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic liuz, yie horpc zuqc nduov tengx jienv box mengh gorngv njang hnoi tov bieqc, mv baac yie gox daaih la'kuqv mingh. Tov zuiz oc. Liuz aeqv, nduov, tov mbuo yiem naaiv yietc zungv wuov bieqc naaiv Facebook nyei mienh muoz yiem naaiv lengc jeiv nyei Meiv Guoqv, yiem Taiv deic ga'naaiv dorngx yaac tov fungx bun Meiv Guoqv nyei muoz-doic oc. Liuz aeqv, bun ninh mbuo haih duqv caux jienv bieqc liuz, nduov, bieqc daaih dongh mbuo norm dorngx dongh ih zanc naaiv yaac dongh norm ziangh hoc ni orqc, fin-saeng orqc. Njang hnoi hnangv. Liuz aeqv, nduov wuov laengz zingh camv oc, gorngv mbuo naaiv aqv. Mv zeiz hnangv bieqc Zoom mingh juangc jienv gorngv oc, se bieqc naaiv Facebook naaiv mingh mangc, juangc jienv mangc hnangv ih zanc meih mbuo mangc yie mbuo nor hnangv. Naaiv se setv mueiz hnangv naaiv oc nor. Setv mueiz orqc, tov ih muonz tov mbuo zanc-zanc fin-saeng orqc, zanc-zanc fin-saeng daux gaux orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix jiez fuqv bun mbuo orqc, lengc jeiv nyei yietc zungv dongh mbuo zoux nyei gong-bou orqc, liuz bun mbuo yaac mv bung nyei yaac baengh orn nyei buo njormh. Hitv nor oix njormh daaih hnangv, njormh duqv. Liuz nor mbuo juix norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng orqc. Ok. Naaiv mbuo zungv dongh hnyouv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, duqv bun yie mbuo maaih qangx duqv yiem naaiv Zoom doqc Ging-Sou la'haaix, bun yietc zungv muangx haiz nyei mienh duqv daaih longc yie mbuo. Naaiv se Ziouv heuc yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, yie mbuo gengh haiz longx haic, gengh benx yaauc haic nyei gong, zoux duqv zuqc haic nyei gong. Tov Ziouv tengx jienv kaeqv fin-saeng mbuo maaih cong-mengh, maaih zeix, maaih noic, aengx hnamv cuotv ziex nyungc caux jienv laai mbuo, caux jienv yaac fuqv fin-saeng, mbuo liemh fin-saeng, bun yie mbuo maaih cong-mengh maaih za'eix, wuov haih zoux jienv mingh bun muangx nyei mienh. Jangx taux yie mbuo mv maaih dorngx hoqc, mv maaih dorngx hiuv, oix hiuv gorx yaac mv maaih dorngx hiuv wuov, tengx jienv muangx haiz nyei mienh yaac wuov a'hneiv zimh jienv lorz jienv mingh, tengx yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo, gorngv yie mbuo heuc haaix dauh zoux ziouv, yie mbuo baamh mienh zungv heuc haaix dauh zoux ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv oix yie mbuo haaix nor zoux nor, yie mbuo zungv mv haih zoux mv horpc ninh hnyouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo wuov deix muangx haiz nyei mienh caux fin-saeng mbuo yietc zungv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, zoux duqv horpc. Yaac Ziouv nyei guoqv haih jangv jienv mingh, liuz ceng Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx wuov muangx haiz nyei mienh, dongh wuov diex nor leiz-baaix lo caux maaih waac naaic, ih hnoi jangx mv cuotv, jangx mv duqv hnangv nor naaic, mv baac ndaauv jienv mingh, Tin-Hungh maaih waac dau gaux yie mbuo longc, gaux yie mbuo hiuv ceng Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx mienh muoz maaih baengh orn. Yie mbuo wuov, mbuo liemh fin-saeng mbuo njang hnoi ndorm, kaeqv fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo ndorm yaac maaih wuov gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, bun mienh hnangv nor longc, hnangv nor mienh haih lorz duqv buatc wuov. Tov Ziouv tengx ziex dauh wuov maaih cong-mengh mienh daaih juangc jienv deix jauv gorngv cuotv, bun yie mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo maaih baengh orn oc, maaih cong-mengh oc. Ceng Tin-Hungh, yie mbuo longc baac ziangh hoc aqv. Yie mbuo bun nzaanx, yie mbuo maaih deix yie mbuo gorngv nyungc daaih ei yie mbuo nyei hnyouv haic. Tov Tin-Hungh zoix njaaux yie mbuo, zoix bun yie mbuo hiuv, haih tengx duqv zuqc mienh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo bun nzaanx aqv. Tov Ziouv caux ziex dauh ih ndorm gorngv daaih nyei wuov, yiem wuov fiev waac daaih gorngv taux daux gaux baengc zingh, nzauh zingh, naanc zingh nyei jauv, Tin-Hungh haaix dauh lorz Ziouv, Ziouv zungv bun dauh duqv baengh orn, duqv zipv zuqc. Ceng Tin-Hungh, yie mbuo longc baac ziangh hoc dongh yie mbuo dingc dongh wuov, tov Ziouv tengx yie mbuo dingc nor leiz-baaix, haih duqv buangh doic maaih cong-mengh daux gaux laengz zingh yietc jouh Tin-Hungh. Dengv Yesu singx mbuox. Aamen. Bye. Bye.